Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi. Az-zikru. An Abi Darda'i radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min i'ta'idh dhahabi wal waraq wa khairin lakum min an talqau aduwakum wa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum." Qalu, "Wa ma dzaka ya Rasulullah?" Qala, "Dzikrullahi azza wa jal." Wa qala Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an, "Ma syai'un anja min adzabillah min dzikrillah." Mantong menyangkut tentang pasal yang ke-9 tentang amal yang paling dicintai Allah. Yang dengan kita mengetahui mana saja amal yang paling dicintai Allah, berarti kita akan tahu jalan yang lebih mudah untuk mendapatkan mahabbah Allah. Karena semakin banyak kita melakukan amal yang dicintai Allah, perkara yang dicintai Allah, semakin cepat mendatangkan mahabbah Allah. Sengaja dalam amal yang paling dicintai Allah di sini disebutkan amal-amal yang musytarak semua hamba. Kadang-kadang ada amal tertentu seperti haji, zakat, hanya orang khusus saja yang memiliki kekayaan. Tapi amal ibadat salat, baca Al-Quran, zikir, itu semua hamba musytarak. Tidak khusus orang yang ada harta, cuman tergantung ada kemauan, ada niat, ataupun tidak, itu saja. Salat, orang nggak punya harta, bisa salat. Nggak ada yang perlu dibeli untuk salat. Gasien-gasien that ureuëng, pakaian kan na. Ie na payah bloe, bloe nanggroe-nanggroe tanyoe. Hana ie jeuet tayamum. Baca Quran, gasien-gasien that ureuëng, adak Quran ka karab brok, Quran pusaka indatu keunan rumoh. Ha, cali hana tupat lé pat kubah nyang dum meurah. Ha, zikir. Zikir hana peureulée panyang-panyang that, subhanallah hanjeuet. La ilaha illallah hanjeuet. Afdalu zikri ke la ilaha illallah. Ha, jadi a'malul yang mendatangkan mahabbah Allah, ahabbul a'mal ilallah, memandum amal-amal yang musytarak berkongsi seluruh hamba. Mana jih kon hamba khawas, kon hamba khusus mantong. Ini lagée umrah, haji, boh jakeuet, bersedekah, wakaf tanoh, hibah, segala macam. Nyoe hanya khusus kepada orang-orang yang memiliki harta yang lebih. Ha, tapi amalan-amalan yang geucintai lé Allah yang disebut lé Teungku inoe berdasarkan hadis-hadis dan sunnah salafus saleh, kan, memandum takalon hana yang khusus keu ureuëng kaya, mandum ureuëng jeuet peubuet. Masyarakat mandum ureuëng. Jadi hana alasan, hana alasan nyan eksklusif, hana eksklusif. Untuk mencapai mahabbah Allah hana eksklusif, semua orang bisa melakukan. Cuma tergantung na kemauan tanyoe ataupun hana kemauan tanyoe. Tapi untuk mencapai mahabbah manusia kadang-kadang eksklusif. Ya kan? Mahabbah manusia bersumber, berawal dari pemberian. Banyak kita kasih hadiah, banyak memberi, cepat mahabbah. Ha, le peue tajok, bagah seunang ureuëng, ha, bagah cinta geutanyoe, nyoe le peue tabi. Tak pancing ureuëng inong tu meunan. Tak pancing bah ngon pemberian tabi. Ha, cit ureuëng inong nyang han terlena ngon pemberian. Tapi nyang rata-rata, lakée meu'ah ureuëng inong. Rata-rata mudah that terpancing ngon pemberian. Ha, baru BO ijok kadang-kadang ka hana meupuléh. Jadi, mahabbah manusia dengan le pemberian. Eksklusif hanya orang-orang yang mampu memberi, kan? Maka jih si miskin kadang-kadang susah untuk mendapatkan cinta seorang perempuan, karena hana peue geubi geuh nyan. Hana pangkai cinta. Cinta hana deuh, hana wujud. Han puléh droe dengan, han puléh deuk dengan cinta nyan. Han puléh grah dengan cinta nyan, hana peue tabi. Ha, maka untuk mendapat mahabbah Allah sangat mudah dan tidak eksklusif. Tapi mendapatkan mahabbah manusia sulit dan eksklusif. Hanya orang-orang yang punya saja yang gampang mendapatkan mahabbah manusia. Tapi walaupun demikian, orang lebih banyak mengejar mahabbah manusia yang eksklusif, yang butuh modal besar, ketimbang mengejar mahabbah Allah. Ha, kemudian hanya orang-orang yang diberikan petunjuk, hanya orang-orang yang diberikan taufik oleh Allah yang mampu melakukan bermujahadah untuk mendapat mahabbah Allah. Padahal hakikatnya semua itu tidak harus mengorbankan harta dan benda. Kan. Daripada Abi Darda radhiyallahu an, qala, berkata Abi Darda, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala unabbiukum bi khairi a'malikum?" Ketahui olehmu, unabbiukum, aku memberitahu akan kamu, maukah kalian aku beritahukan kalian, bi khairi a'malikum, dengan sebaik-baik amalan kalian, wa azkaha, dan yang paling terpujinya amal, inda malikikum, di sisi raja kalian, maksud raja ini Allah, wa arfa'iha fi darajatikum, dan amalan yang paling tinggi amalan untuk mengangkat derajat kalian, wa khairil lakum min i'ta'idz dzahab wal waraq, dan amalan yang paling baik untukmu daripada memberi emas dan perak. Ketimbang tajok meuh ngon tajok perak, mantong mending leubeh gét amalan nyang geuneuk sampaikan lé Nabi saat nyoe. Wa khairil lakum, dan lebih baik bagi kamu daripada bahwa engkau ketemu akan musuhmu, maka engkau penggal akan leher mereka dan mereka juga memenggal leher engkau. Maté syahid. Maté syahid kon maté hanjan dibatok lé kafé, meurumpok poh kafé lom. Ha, nyan ka leubeh hayeue. Ji maté syahid nyan na tingkatan cit. Hai maté syahid bang geu kafé mantong rubah geupangsan maté aju, meusapu gohlom. Ha, baru ipop-pop mantong tank ka maté geuh. Hai maté syahid cit, selama maté lam seuh peperangan maté syahid, tapi na tingkatan-tingkatan kan. Nyoe maté syahid meurumpok poh kafé na beudeuem droe. Ha, nyan leubeh hayeue lom. Adak maté na umpok poh lawan, na umpok poh musoh na. Nyan maté ngon ibatok lé kafé maté. Hai pala syahid meurumpok, cuma hana hayeue sagai na umpok poh musoh. Ha, nyoe nyang geupeugah inoe, "Talqau aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum." Ha. Nyang neupeugah peulokon maté syahid nyang luar biasa tinggi nilai jih. Meurumpok musoh, tarumpok koh takue awaknyan, awaknyan ikoh takue tanyoe sehingga maté syahid. Tapi mantong na nyang leubeh gét, nah, nyan teumasuk ata gét, tapi na nyang leubeh gét lom. Qalu, jawab mereka itu sahabat, "Wa ma dzaka ya Rasulullah? Apa itu wahai Rasulullah?" Qala, jawab Rasul, "Zikrullahi azza wa jal." Mengingat Allah, berzikir kepada Allah. Zikir kepada Allah lebih baik daripada mengeluarkan emas dan perak. Zikir kepada Allah lebih baik daripada mati dalam peperangan sabilillah, yang mati syahid sempat kita membunuh kafir dan mereka membunuh kita. Tapi mantong leubeh gét zikir kepada Allah. Berkatalah Mu'adz bin Jabal, semoga Allah meridainya, "Ma syai'un anja min adzabillah min dzikrillah." Tidak ada sesuatu yang lebih menyelamatkan daripada azab Allah min zikrillah, daripada zikir kepada Allah. Ingin selamat di dunia, selamat di akhirat, maka perbanyak zikir. Selamat di dunia dengan zikir, selamat di akhirat dengan zikir. Maka dalam hadis-hadis zikrun nabawi, zikir-zikir yang mangkul, dinakal daripada Rasulullah dalam hadis-hadis, semua ka lheueh geupatok lé Nabi dah. Seulagée geubaca punani ayat kursi óh lheueh seumayang. Nyan na lam hadis-hadis, barangkasoe mulazamah baca ayat kursi setiap lheueh seumayang peureulée, tidak ada di antara jih dan di antara syurga kecuali kematian. Yang memisahkan antara tanyoe dengan syurga adalah kematian. Barangkasoe baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir, 10 goe lheueh suboh, 10 goe lheueh maghrib. Ada baginya itu hirzan, pemeliharaan daripada Allah. Pemeliharaan daripada syaitan, pemeliharaan daripada keburukan, pemeliharaan daripada segala sesuatu yang tidak disukai, yang dipelihara oleh Allah. Dan barangkasoe baca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Ha, antara azan suboh ngon seumayang suboh. Di gohlom seumayang peureulée suboh. Nyang geubri lé Allah kemudahan rezeki. Ha, geubri kemudahan rezeki, mudah segala urusan. Mandum ka na lam hadih-hadih nyan. Jadi agama nyoe sebenarnya cukup luar biasa agama. Di lheueh geubi peue takheun umat, di geubi ada bak surah ureuëng bloe, peue takheun ureuëng jok HP keu gob, kan geujok HP tok. Geujok HP, geujok ngon boh pulsa, kan? Hana geujok power bank, geujok cadangan untuk kabel laén, teukeudi putôh-putôh kabel charger awai bék payah bloe. Ha, nyan luar biasa ureuëng jok hadiah nyan. Ladôm geujok pangkai sagai, laén pike keudroe, nyan susah. Nyoe lé geujok HP, dumpeue geujok. Pulsa seulama 2 thon tanggong. Lheueh nyan paket-paket tok deh, hana sapeue pih. Paket pih ukuran kon 1-2 giga, 70 giga, ataupun 100 giga jih paket tiep buleuen. Ha, nyang keu meunan, Allah di lé geucipta tanyoe. Kon sekadar geucipta tok, geucipta, geubri rezeki, lheueh nyan geubri peukara-peukara nyang bisa menjadi benteng keu geutanyoe, peulindong. Nyang keu zikir-zikir bunoe. Zikir nyang bisa menyelamatkan. Ha, mana ada tem pupuk sagai tanyoe. Leubeh tapeucaya keu peue laén, leubeh tapeucaya keu untuk melindungi tanyoe ngon ubat. Tatem jép ubat keudroe teuh, untuk mangat sehat, mangat teuga teuh tajép ubat. Ubat jép laju, tapi nyang nyoe zikir lebih utama. Kan. Qila li Salman radhiyallahu an, dikatakan orang bagi Salman, semoga Allah meridainya, "Ayyul a'mal afdal?" Barang mana amal yang lebih utama? Faqala, maka berkata Salman, "Ama taqra Quran?" Apakah engkau ada membaca Al-Quran? Balek tanyong lé Nabi. Ukon, kon Nabi nyoe. Na ureuëng tanyong bak Salman radhiyallahu an, "Teuh amalan nyang leubeh utama?" Seuôt Salman, "Na teuh baca Quran na?" Ha. Ataupun dak bak surah tanyoe, meuseu awak dayah tanyoe, na kabeuet kan? Bajuri ka tamat na. Ha. Nyang nah ka tamat. Ha, nyang nah na meutuléh na. "Wala zikrullahi akbar." Lam Al-Quran meutuléh, "Wala zikrullah akbar." Sungguh zikir Allah itu lebih agung, lebih besar. Qila, dikatakan orang, makna "Wala zikrullah akbar", "Wala zikrullahi ta'ala iyyakum akbar min zikrikum iyyah." Ha, na ureuëng tafsir lagée nyan, Allah ingat kamu lebih besar, agung daripada kamu ingat Allah. Adak hayeue-hayeue that tanyoe meuzikir, tapeugah 24 jeuem tameuzikir, hantom tuwoe keu Allah, tapi leubeh rayeuk Allah ingat geutanyoe. Wah, na teungeut, na teungeut. Na saboh saát nyang saboh kleb nyang hana teuingat keu Allah. Oh, adak teuingat that, han sama jih lagée Allah teuingat geutanyoe. Ya kan, teutap hana sama jih. Maka Allah ingat keu geutanyoe leubeh akbar, leubeh rayeuk. Ka kheun, "Wala zikrullah akbar." Wa hadza yurwa an Ibni Abbas. Ini hadis, ini tafsir "Wala zikrullah akbar", makna jih, "La zikrullah iyyakum akbar min zikrikum iyyahu." Itu diriwayatkan daripada tafsir Ibni Abbas. Kheun Ibnu Zaid dan Qatadah, maknahu, maksud daripada "Wala zikrullah akbar", "Wala zikrullah akbar min kulli syai'." Ha, di na dua boh tafsir. Di yang cocok dengan pembahasan tanyoe tafsir kedua, yaitu "Wala zikrullah akbar min kulli syai'." Zikir kepada Allah yang lebih agung daripada apapun. Berarti amal yang paling terbaik adalah zikir kepada Allah. Menyebut oleh Ibnu Abi Dunya daripada Ibni Abbas annahu su'il, bahwasanya Ibni Abbas ditanyakan, "Ayyul amal afdal?" Qala, "Zikrullah." Ha, berkata Ibni Abbas, yaitu zikrullah. Ya, tapi watée geutafsir "Wala zikrullah akbar" lé Ibnu Abbas makna laén. Ha, tapi dalam hakikat amal yang paling utama tetap menurut gobnyan zikir Allah. Tapi makna "Wala zikrullah akbar" nyan hanjeuet keu dali zikir Allah leubeh afdal. Ti zikir Allah leubeh afdal dali laén nyang menurut Ibnu Abbas, kon dali ayat yateu. Sebab ayat yateu menurut tafsir gobnyan, "Wala zikrullah iyyakum akbar min zikrikum iyyahu," nyan makna. Kemudian disebut oleh Ibnu Abi Dunya akan satu hadis mursal. Satu hadis mursal tu hadis yang digugurkan perawi dari kalangan sahabi. Hadis mursal meunyoe jelas soe nyang geupeugugur nyan, nyan jeuet cok keu hujah. Ulôn meunyoe untuk fadail a'mal, nyang hanjeuet cok keu hujah hadis mursal meunyoe nyang hana jelas siapa yang digugurkan. Bisa jadi orang yang digugurkan itu orang yang tidak memenuhi syarat kabul untuk geuteurimong hadis. Kiban tersebut dalam hadis mursal yang disebut oleh Ibnu Abi Dunya, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila, ditanyakan, "Ayyu ahlil masjid khairun?" Barang mana ahli masjid lebih baik? Siapa ahli masjid yang terbaik? Qala, jawab Rasul, "Aktsaruhum zikran lillah." Yang paling banyak mereka itu mengingat bagi Allah Azza wa Jal. "Ayyul janazah khairun?" Mana jenazah yang paling baik? Qala, jawab Rasul, "Aktsaruhum zikran lillah." Yang paling banyak mereka itu mengingat bagi Allah Azza wa Jal. Qila, ditanyakan, "Ayyul mujahidina khairun?" Siapa orang yang bertempur di jalan Allah yang lebih baik? Qala, jawab Nabi, bertempur di jalan Allah yang paling banyak mereka itu mengingat Allah Azza wa Jal. Sabab na ladôm bertempur tok, hana lé geumeuzikir, sabab geupike kaum madang nyan, ya kan? Ha, geutanyoe beuet cit, ladôm pike kaum madang ngon beuet mantong. Ha, utama beuet hana zikir-zikir sapuléh. Dan nyang beuet, beuet zikir-zikir jih. Watée tabeuet, tabeuet, watée tameuzikir, tameuzikir. Ho kalon. Fa ayyul hujjaj khairun? Ditanyakan lagi. Siapa jamaah haji yang terbaik? Ha, orang yang berhaji yang terbaik siapa? Qala, jawab Rasul, aktsaruhum dzikran lillah, yang paling banyak dari mereka yang mengingat Allah. Qila, ditanya lagi, ayyul ubbad khairun, mana-mana ahli ibadat yang paling baik? Jawab Rasul, aktsaruhum dzikran lillah, paling banyak mereka itu mengingat bagi Allah. Qala Abu Bakar, berkatalah Abu Bakar radhiyallahu an, zahabadz dzakirun bil khairi kullih. Pergilah orang-orang berzikir membawa dengan kebaikan seluruhnya. Ka abéh geupeusaho di hana lé. Ha. Ureuëng-ureuëng berzikir ka abéh geupeusaho kebaikan. Hai lam keulompok ureuëng jak haji pih nyang tem le berzikir nyan nyang paleng gét. Keulompok ureuëng ahli ibadat nyang le berzikir nyan pih nyang paleng gét. Keulompok mujahid, ureuëng berperang nyan pih nyang le berzikir nyang paleng gét. Di ka abéh geumé sajan ureuëng nyan mandum kebaikan. Nyan zahabadz dzakirun bil khairi kullih. Tanyoe na tuwoe bunoe na soe pingan. Bunoe uroe lasa na doa dapat bala. Banyak dah baca, puléh beuet peue inoe. Inoe ju pane na lheueh-lheueh beuet, enteuk ka tuwoe lom. Enteuk kiban doa jih, Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Nian baca ya Allah, ya Allah tujoh goe. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mudah-mudahan makbul. Amin. Ho kalon. Wa qala Ubaid bin Umair rahimahullah, berkatalah Ubaid bin Umair, semoga Allah merahmatinya, "In a'zamakum hadzal lail an tukabiduhu wa bakhiltum 'alal mal an tunfiquhu, wa jabuntum 'anil aduwi an tuqatiluhu, fa aksiru min dzikrillah azza wa jal." Intaha manqulan minal kalimit thayyib li Ibnil Qayyim. Jika dipeurayeuk akan kamu lé ini malam, ha, makna dipeurayeuk, dipeubrat. Jika memberatkan akan kamu oleh ini malam akan bahwa engkau bersungguh-sungguh akannya malam. Terasa bak malam nyan brat untuk taberibadat. Mata sang-sang gét meuboh lem Alteco. Ka tabeudôh ka lheueh tatueng udhu, sang-sang peurasaan lagée na lem Alteco bak mata teuh, hal nyan sang-sang ateueh rueng meupeuduek padé 100 kilo. Iteugoe sang-sang dak jeuet beutaéh lom, nyan dum. Hék that mukabadah. Mukabadah nyan talawan. Mukabadah bersungguh-sungguh untuk talawan. Jika malam ini sungguh berat bagimu untuk bersungguh-sungguh. Terjemahan bebas jih meunan. Ana a'zamakum hadzal lail, nyan dipeubrat, dipeurayeuk, dipeugeuhon. Jika memberatkan akan kamu oleh ini malam akan bahwa engkau bersungguh-sungguh akannya malam. Wa bakhiltum 'alal mal an tunfiqu, dan jika kamu kikir di atas harta bahwa kamu nafakahkan akannya harta. Na péng, péng na ala kadar, tapi untuk tameuseudeukah brat, geuhon. Ha, taibadat malam hai, anian meuseudeukah pih geuhon. Kai puta céléng ukeue, han cit roh tajok. Hana sim nyoe tuwoe tamé péng. Ha. Meunyoe péng na lam kéh, kali geu-eu beulah, hana ideh geujok. Ha, padahai céléng ka, kai puta deh keu, tem tulak lom sampéng nyan. Ha. Bakhiltum 'alal mal an tunfiqu. Engkau kikir di atas harta bahwa engkau nafakahkan akannya. Wa jabuntum, jubun ni, jubun teumakot, pengecut, jubunon. Dan engkau pengecut daripada musuh bahwa engkau perangi akan mereka itu. Pakon prang meuhai. Putra jih hai nyoe. Peudong malam hai. Anian, meuseudeukah pih. Ha, ék. Pakat muprang, nyan leubeh-leubeh lom. Meunyoe pakat beudôh malam, nyan hék tuboh. Meunyoe meuseudeukah gadôh harta. Nyoe pakat muprang, mandua gadôh. Susah lom. Ha, dum watée likot han ék, atau keu leubeh-leubeh lom. Fa aktsiru, nyan meunyoe han ék sapeue ka keuh hana solusi laén, bék sampai sapeue tan meurumpok singoh. Fa aktsiru min dzikrillah azza wa jal. Perbanyak olehmu daripada zikir kepada Allah azza wa jal. Peuleueh dak zikir ndang. Muprang han ék, meuseudeukah pih han ék. Ha, nyan, beudôh malam han ék. Aku meuzikir watée-watée jaga ndang, pajan jaga. Ha, rab-rab asa ndeuet, anggota nyang mantong meuzikir. Ha, nyan éh julom. Pokok jih, watée jaga beuna zikir, sampai jaga tan zikir, jaga malam hana tem, sapeue hana ada. Intaha manqulan minal kalimit thayyib. Habéh ianya haba saknyoe geunakal geukutip daripada kitab Al-Kalimit Thayyib, pengarang jih Ibnul Qayyim. Berkatalah Sayyidina Imam Al-Qutub Abdullah ibni Alawi Al-Haddad, berkatalah junjungan kami, Imam Al-Qutub Abdullah bin Alawi Al-Haddad, semoga Allah meridainya, akan satu syair, "Wadzkur ilahaka dzikran la tufariquh, ainama dzikru kasultani fil qurabi." Ingat olehmu akan Tuhan kamu, akan sebagai ingat yang tidak engkau pisah akannya, akannya Tuhan, akannya ingat Tuhan. Geuingat sabe-sabe bék pernah gadôh. Ingat nyang hana tem leukang. Ingat nyang seulalu taingat bék na leukang-leukang lam até. Ainama dzikru kasultan fil qurab. Karena bahwa sungguhnya zikir itu, karena sesungguhnya zikir itu kasultan, sama seperti raja, fil qurabi, pada qurabi jamak daripada qurbah. Dalam qurbah untuk mendekatkan diri kepada Allah, zikir nyoe ibarat raja. Ti raja yang akan mengontrol, menguasai geutanyoe. Sering tameuzikir, berarti na sultan sajan deh, na penguasa. Berarti zikir nyoe lah yang akan lebih cepat mendekatkan diri tanyoe kepada Allah. Maka geuyue peumulazamah, mulazamah zikir. Wa qala fi qasidatihi Al-Ainiyah, berkata Imam Haddad dalam kasidah geuhnyan Al-Ainiyah, kasidah Al-Ainiyah, kasidah yang akhir jih huruf ain, kheun Ainiyah. Wa dzikra lazimhu wa wadzibhu ala marri zamani ma'al hudhuril ajma'i. Fahuwal ghidha'u likulli qalbin muhtadin, wa huwa dawa'u likulli qalbin muja'i. Dan akan zikir, mulazamahlah olehmu akannya zikir, dan terus-menerus olehmu akannya zikir ala marri zaman, di atas berlalu zaman, ma'al hudhur, beserta hadir hati, al-ajma', secara total, hadir hati secara menyeluruh, baik setengah-setengah. Fahuwal ghidha, sesungguhnya zikir itu makanan pokok, likulli qalbin muhtadin, bagi setiap hati yang terpetunjuk, wa huwa dawa, dan dianya zikir itu obat, likulli qalbin muja'i, bagi setiap hati yang berpenyakit. Até tanyoe ka berpenyakit, até nyang na sifeuet ujub, até nyang na sifeuet amarah, até nyang na sifeuet dengki, até nyang na sifeuet segala sifeuet-sifeuet nyang hana gét, nyan cara taobati adalah dengan zikir. Zikir makanan pokok bagi setiap hati yang terpetunjuk, zikir menjadi obat bagi setiap hati yang berpenyakit. Nyan pesan daripada Imam Haddad. Kemudian daripada Mu'adz bin Jabal, semoga Allah meridainya, qala, berkata Mu'adz bin Jabal, "Akhiru kalimatin faraqtu alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qultu, ya Rasulullah, akhbirni bi ahabbil a'mal ilallahi azza wa jal. Qala, an tamuta wa lisanuka ratbun min dzikrillahi azza wa jal." Riwayat daripada Mu'adz bin Jabal, semoga Allah meridainya, berkata Mu'adz, nyoe saat Mu'adz berpisah ngon Rasul, watée Rasul neuantar Sayyidina Mu'adz untuk berangkat ke Yaman. Mu'adz geupeurintah lé Rasul untuk jak u Yaman, membawa ajaran dakwah Islam ke Yaman. Jadi, neuintat lé Rasul sampai trok bak perbatasan Madinah. Mu'adz ateueh kuda, Rasul jalan kaki di bawah. Ha, jadi sambil jalan bacut-bacut pelan-pelan. Lam teungoh jalan nyan, Mu'adz geucok seumatang geutanyong peue nyang peureulée. Termasuk nyang geutanyong lé Mu'adz terakhir kali, akhir kalimat aku berpisah di atasnya kalimat akan Rasulullah. Qultu, aku tanyakan, wahai Rasulullah, akhbirni bi ahabbil a'mal ilallah. Wahai Rasul, beritahu akan aku dengan yang paling dicintai amalan kepada Allah. Amalan mana yang paling Allah cintai? Qala, jawab Rasul, an tamuta wa lisanuka ratbun min dzikrillah. Bahwa engkau mati padahal lidah kamu dalam keadaan basah daripada berzikir kepada Allah. Nyoe hadis nyoe na cerita. Tajak u Tarim Rasa. Kamoe talakée ijazah hadis, punan nyan hadis-hadis nyang melalui sanad Yaman, ha. Bak Syekh Yasir nyang jak keunoe baroesa. Nyan han geujok ijazah lé ureuëng gohlom nyang hana takhatam kitab. Payah beuet lé kitab, inoe tubai kitab jih beuet baca beusapong. Abi Atta na geubaca 40 boh hadis, ilôn na 40, 30, 30 kok jih. Payah baca, maka na karab buka puasa baca dan tajam. Watée trok bak Ratebon nyoe lôn keu rutab. Rutab kan kurma na jih. Nyoe Ratebon basah. Ha, mandua alah tajam balé. Ka kalon syekh peujeuet baca rutabun, rutabun, lisanuka rutabun, lidah kamu itu rutab. Kurma mati jih nak nai kan. Udah lôn balek, lôn balek lôn peutunyok tu kurma kana karab buka puasa, geukhém dudoe. Wahai lôn kana karab buka puasa, ka deuh teumaksud lôn kana hanjeuet peugah basa Arab. Meuseu jeuet lôn peugah basa Arab, lôn nak peugah meunyoe inoe hat syekh na. Keu keuraleueb taeu sang kurma urang. Jadi bagah leumah akai keunan, kok jih antalo bèk. Kok jih di, kana kurma ka ipeuduek ikeue, karab buka puasa, lé 10 minit teuk keuneuk buka puasa, karab baca dan tajam keuneuk buka puasa. Bah na kurma kheun di Ratebon lam hadis lôn baca rutab. Ha, maksud an tamuta wa lisanuka ratbun min dzikrillah. Faidatun, ni satu faedah. Qala ba'dul arifin, berkatalah sebahagian orang-orang arif, "Inna aktsara ma yaftahullah ala ali Abdillahi Ba'alawi bitilawatil Qur'an. Wa aktsarul fathi ala ali akhihi Ali bizikri." Intaha min syarhil Ainiyah. Berkata sebahagian orang-orang arif, sesungguhnya yang paling banyak barang, banyak penyebab, sesungguhnya yang paling banyak faktor Allah membuka, memberi futuh atau membuka até di ateueh keturunan Abdullah Ba'alawi dengan sebab membaca Al-Quran, dan yang paling banyak Allah memberi futuh atau membuka até di atas keturunan saudaranya Abdullah, yaitu Ali, bizikri, dengan zikir. Allah geubuka futuh kepada sidroe hamba gohlom teuntée sama faktor penyebab Allah buka futuh. Bisa jadi seorang hamba mendapat futuh karena qiyamul lail. Bisa jadi seorang hamba mendapat futuh karena husnudzan. Bisa jadi seorang hamba mendapat futuh karena pernah menolong ureuëng fakir. Bisa jadi seorang hamba mendapat futuh karena memuliakan zuriat Rasul. Bisa jadi seorang hamba mendapat futuh karena banyak baca Al-Quran, karena banyak bersedekah, karena kedermawanannya. Ha, le penyebab untuk mendapat futuh. Dan gohlom teuntée mandum manusia sama penyebab jih untuk mendapat futuh. Dari kalangan Ba'lawiyin, dari kalangan zuriat Rasul, para sadah, para sayyid, ureuëng nyan hana sama mendapat futuh dari Allah. Na nyang dengan zikir, na nyang dengan tilawatul Quran. Dapat menurut penjelasan sebahagian orang arif, bahwa keturunan daripada Abdullah Ba'lawi. Abdullah Ba'lawi nyoe aneuëk Alwi Al-Ghuyur, Alwi Al-Ghuyur nyan aneuëk daripada Faqih Muqaddam. Faqih Muqaddam, keturunan ketujuh daripada Imam Muhajir. Bèk salah sang ketujuh. Daripada Imam Muhajir. Imam Muhajir nyan turunan ketujuh lom daripada Sayyidina Ali leh. Ha, kok jih jiôh-jiôh ju ateueh di lom. Imam Muhajir nyang phon that zuriat Nabi hijrah u Hadramaut, awai tinggai di Basrah. Sudah hijrah u Hadramaut, dari keturunan nyan lahirlah zuriat-zuriat sampai trok bak Faqih Muqaddam. Faqih Muqaddam nyan salah sidroe ulama nyang faqih muqaddam terdepan nyang nan droe Muhammad bin Ali. Ha, Muhammad bin Ali, tapi digelar dengan Faqih Muqaddam. Aneuëk dari Faqih Muqaddam nyang paling masyhur aneuëk gobnyan, Ali Ghuyur. Ali Ghuyur, di para habaib nyoe le meusambung silsilah ngon Ali Ghuyur. Kheun Ali, kon Ali, Alwi Ghuyur. Ghuyur nyan atau ghayur brat that cemburu. Ha. Jadi gobnyan cemburu that keu nan droe geuh. Jadi watée nyan hana meusidroe ureuëng nyang mampu boh aneuëk nan Alwi. Ureuëng taeuneuk boh nan aneuëk Alwi ka lheueh han jadeh. Kok jih ujong-ujong hana jadeh boh. Jadi ka keuh di Hadramaut nyan, daerah Tarim, gobnyan sidroe nyang na nan Alwi nyan. Jadi kan cemburu keu nama kheun. Nyan meunurot saboh riwayat nyang paleng le lagée nyang peugah, nyang peugah laén lom riwayat cemburu keu ibadat. Jadi Alwi Ghayur nyoe teumasok zuriat Nabi nyang teulat kawen kan. Tulak kawin, sehingga watée di Madinah nyan, ikheun lé Sulbi geuh, "Kawin ju bagah, ilôn neuk teubiet." "Hana teubiet ju," kheun. Ha. Jadi dan mai preh musu Sulbi lé. Ha. Hana kawin-kawin, preh iyue lé Sulbi. Nyan Ali Ghayur termasuk karamah gobnyan. Karena teulat meukawen, hai teulat meukawen haba eb nyan, umu 30 ka teulat kira, bak 60, 22, na 19 ureueng agam man, 19 ka meukawen ju. Tapi ka galak ureueng inong meukawen ju, ha, bèk teujadi hal-hal nyang geularang lé agama. Jadi, imusu tuleueng Sulbi geuh, "Lôn neuk teubiet," kheun. "Meukawen ju bagah." "Hana teubiet ju," kheun. Ha, lakée teubiet keudroe. Dudoe watée ka lheueh meukawen, geuwoe dari Madinah langsung meukawen. Meukawen ngon keturunan daripada Sahib Mirbat. Sahib Mirbat nyan kakek dari Fakeh Mukaddam, sepupu cit lah, sepupu saboh nèk tu meunan. Ureueng kan sepupu meukawen. Lheueh meukawen, ikheun lé bayi janin lam kandungan ureueng inong watée kheun, "Aku anak saleh, wah, aku anak saleh, wah." Nyang keu Abdullah Ba'lawi nyoe. Abdullah Ba'lawi nyoe aneuk dari Ali Ghayur. Di ureueng nyan biasa nyan, meunyoe kalangan Usadah Ba'lawi nyoe nyang saleh-saleh, biasa nyan, tuleueng Sulbi musu. Jadi aneuk lam kandungan. Lagée Imam Attas, kheun Attas, Attas kan bersin aja. Kheun Attas, karena dalam kandungan ureueng chik kan, menurut riwayat kan. Tena ureueng bersin, jeuet keu alhamdulillah kan. Teuka nyang bersin, dideungoe lé ureueng luwa. Ha, kheun Attas. Di bina aneuk-aneuk keturunan nyan pakai gelar Al-Attas mandum. Ha. Nyan cerita Ali Ghayur. Di ngai perintah lé tuleueng Sulbi. Nyang hana neunikah aju keuneuk teubiet lé ngon. Tik meunyoe ka teubiet rugoe kan? Sabab nyan calon aneuk saleh sabab. Ha, ka jih hana taturi tanyoe. Kadang-kadang ka jih bèk abah-abah nyan. Bèk tabah. Kadang-kadang nyang tabah nyan calon aneuk saleh, ha. Aneuk meunyoe ka sering teubiet-teubiet keudroe watée teungeut, nyan meukawen ju bagah. Ha, kadang nyang teubiet-teubiet nyan calon aneuk saleh, calon aulia dum man, waliullah. Habéh teubiet lam dikaéh nan dum. Ka jih beubagah na ju teumpat untuk tatampung, ha, nah, taisolasi. Na teumpat untuk takarantina, untuk mengisolasikan calon-calon anak saleh. Kemudian adik dari Abdullah Ba'lawi nyan nyang keu Ali nan, nanti Ali bin Alwil Ghuyur. Ha, meunyoe bunoe Abdullah bin Alwil Ghuyur bin Fakih Mukaddam. Teuh udeb nyan mantong udeb Fakih Mukaddam, man termasuk geudidik lé Fakih Mukaddam. Fakih Mukaddam nyan meunyoe hana geujak ziarah Nabi Hud, Nabi Hud jak rumoh gobnyan. Ha, tempat kubu Nabi Hud nyan kan 2 jeuem dari Tarim. Ha, hai, Nabi nyoe kan intikal tempat bah kan. Ha, di meuseu kadang-kadang na saboh thon hana geujak ziarah. Maka jih di Tarim nyan ureueng nyan rutinitas tiep thon nan. Lagèe Syekh Abu Bakar bin Salim nyan sitrok 70 goe ziarah Nabi Hud. Tiep thon geujak sabe. Tiep thon geujak. Peugöt acara trok lhèe-lhèe uroe nan bak makam Nabi Hud. Maka, meunyoe na neujak Tarim, seuneujak bak daerah makam Nabi Hud, inan lagèe kota maté, bangunan trok limong lantai dum. Luwah komplek jih. Karab jitakheun lagèe lhèe boh gampông nyoe, mideuen jok, mideuen geudong boh meutoh. Leubeh luwah lom na, ateueh glé nan kubu Nabi Hud, di sampéng nyan na aneuk batèe nyang ilop unta Nabi Saleh nah. Ha, jadi, bangunan-bangunan nyan geupeugöt lé ureueng Habib-Habib nyoe keu le marga geuh. Na marga Haddad, na marga Attas dan lain-lain. Ureueng nyan saboh-saboh marga, saboh bangunan beuet. Inan meusaho sagai khusus bak tanggai 6 Syakban, 7 Syakban, 8 Syakban sampai 10 Syakban. Inan meusaho 3 uroe atau 4 uroe lah paleng udeb kota. Seulaén nyan maté jih hana ureueng. Teuh jak lam puasa sungue na nyang na ureueng keu sidroe sagai peunjaga pintoe. Laén hana lagèe kota mati ju, kota mati taék ju ateueh di bak makam bak kubu. Nyang khusus jih buleuen Syakban, mulai dari tanggai 6, tanggai 7, tanggai 8 nyan ziarah kubra kheun. Nyang bina habib-habib dari luwa woe mandum u Tarim. Ha, woe mandum jak ziarah bak Nabi Hud nan peugöt kegiatan. Hana woe-woe jih nan, na. Seulaén nyan lagèe kota mati. Ha. Nyang lam riwayat nyan, meunyoe teukeudi meuseu Fakih Mukaddam hana geujak Nabi Hud, Nabi Hud geujak Fakih Mukaddam. Ha, hana neujak di bak lôn, jak bak droeneuh kheun. Ha, itu meunan-meunan lah. Ureueng nyan hai tapike tanyoe. Jih sabab nyan teumasuk hal-hal pu amrun kharik kheun nah, perkara-perkara yang menyalahi adat. Ha, na pu tapike tanyoe, sabab takaramah. Hareuh peugah taslim teuh, bèk taingkari. Kan? Ha, di inoe nyang peureulèe cok simpulan buat atra. Untuk mendapat futuh Allah, bisa jadi sebab jih dengan sebab memperbanyak zikir. Ha, contoh kana apa? Abdullah Ba'alawi, Cucoe dari Faqih Muqaddam geurumpok putôh deungon baca Al-Quran. Adék gobnyan, yaitu Ali, geurumpok putôh deungon memperbanyak zikir. Kemudian, zikir nyoe bisa menjadi pembeda antara munafék dengan ureuëng mukmin. Al-mu'min yaqwi bi dzikrillah wal munafiq yaqwi bil akli. Ureuëng munafék kuat seumangat gobnyan deungon makan. Meunyoe ureuëng meuzikir, kuat dan seumangat deungon zikir ureuëng mukmin. Ureuëng mukmin kuat dan seumangat deungon zikir. Jadi bék sampai dia meuzikir beu, nyoe pajoh makanan nyan that gét jeumot. Teungoh-teungoh jaga meunyoe makanan. Tapi nyang meuzikir teungoh jaga teungeut. Ha, seubalek jih. Ha, masalul ladzi yadzkuru rabbahu wal ladzi la yadzkuru rabbahu masalul hayyi wal maiti. Dalam saboh hadis Nabi neupeugah, perumpamaan ureuëng yang berzikir kepada Tuhannya dan orang yang tidak berzikir seperti perumpamaan orang yang hidup dan orang mati. Ureuëng hana tem meuzikir sama lagée ureuëng maté, tuboh meujak-jak sagai, tapi hakikat lagée ureuëng maté. Nyan ban neupeugah lé Nabi lam saboh hadis. Ha, kemudian na laén lom, majalisuz zikri syifaul qulub. Haba salah sidroe ulama salaf, yaitu Imam Aun bin Abdullah. Peugah lé Imam Al-Aun bin Abdullah, majalisuz zikri syifaul qulub. Majlis zikir itu menjadi penawar hati, obat hati. Ketika tanyoe até ka sakét, até nyang le keudengkian, até nyang le ujub, até nyang le membenarkan diri, salah gob mandum, até nyang cepat marah, até nyang ka hana beureh lé, nyan ikot majlis zikir, insya Allah até terobati, menjadi syifa jih, penawar atau penyembuh. Kabeh zikir nyoe tamong lam doa. Doa termasuk ahabbul amal ilallah. Amalan yang dicintai Allah di samping zikir, baca Al-Quran dan salah, yaitu berdoa. Riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, berfirman ya Nabi, "Laisa syai'un akram 'ala Allah minad du'a." Tidak ada sesuatu yang lebih mulia di sisi Allah daripada doa. Jadi, yang lebih mulia di sisi Allah amal hamba, yaitu berdoa. Karena dalam doa nampak sekali iftikar kan, hajat dan butuh seorang hamba kepada Allah. Tapi dalam ibadat lain, kalau nentée, kalau nampak butuh. Tapi dalam doa, tanyoe butuh, nampak butuh kepada Allah. Nyang ka hana gét seumayang, kiban hana gét nyang seumayang neumpuna. Bèk banding ngon seumayang nyan. Lam seumayang qiraah na, zikir na, doa na. Nyoe neubanding zikir ngon ibadat laén. Teuh ka mumpok lam ulèe teuh. Nyoe kan, pak bunoe likot ka peugah seumayang, nyoe ka peugah paleng gét hana laén kecuali doa. Meunyoe lam seumayang neumpuna, zikir na, tilawah na, doa pih na. Ka neumpuna seumayang. Baca Quran qiraah. Tem doa, Rabbighfirli doa. Tasbih na. Tasbih watèe sujud, tasbih watèe ruku. Nyang ka meunan zikir. Jadi menggabung jih neumpuna. Karena Sayyiduna Ahmad bin Zain Al-Habsyi berkatalah, adalah Sayyiduna Ahmad bin Zain Al-Habsyi, yaitu murid daripada Imam Haddad, 40 thon geubuet bak Imam Haddad. Ha, baru 10 thon dia geubuet. Nafa'allahu bihi, semoga Allah geubri manfaat bihi dengannya, Sayyiduna Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Yu'azzimu sya'na du'a. Beliau menganggap penting akan kedudukan doa, mentakzim, mengagungkan, menganggap penting akan posisi doa oleh Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Fayaqul, maka berkata ia, "Innahu ruhul ibadat wa maqsuduha." Sesungguhnya doa itu jiwa ibadat dan tujuan ibadat. Menjadi ruh, ruh ibadat dan maksud ibadat doa nyan. Wa yaqulu, dan berkata ianya Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, "Lau lam yakun lidda'i illa annahu dzakarallaha ta'ala." Seandainya tidak ada bagi seorang yang berdoa kecuali bahwa orang berdoa tersebut dianggap telah berzikir akan Allah. Hana faedah laén sapeue teuh. Ban tameudoa hék taleueng jaroe, hana trok peue nyang talakée, nyang na tanyoe geukira ureuëng ka berzikir keu Allah saat nyan. Nyan sagai nyang na. Muphom maksud jih kan? Kalau tidak ada bagi orang yang berdoa kecuali bahwa orang berdoa itu telah berzikir akan Allah. Ini apabila tidak nampak baginya si da'i, orang berdoa, asarul ijabah, tanda-tanda diterima doa. Wa husulut taladzud bi munajatillah, dan tidak nampak baginya oleh adanya kenikmatan atau kelazatan dengan sebab munajah kepada Allah. Wa tamalluk baina yadih, dan hasil kelazatan dengan sebab mencari tamalluk. Tamalluk nyan peue kheun nyan? Mencari perhatian di antara hadapan Allah. Tamalok nyan kop-kop droe na meunyoe dak bak ureuëng hana tabi han wéh-wéh. Teuh meulakée geumat bak-bak bajée han geusée-geusée hana geujak, siat geulakée. Nyan kheun tamalok, tamalok ngon Allah leubeh gét, Allah geucinta. Tamalok nyan cari perhatian, capeue. Capeue deungon Allah jeuet, hana gét capeue deungon manusia. Capeue manusia hana gét tanyoe. Tiga dua gét lakée han bi ya aurat bèk lé cari-cari perhatian. Tapi nyang ngon Allah leubeh gét tanyoe capeue. Ha, Allah senang kepada hamba-hamba yang capeue. Ya, ceper, ceper lah ilom tu. Tamalok baina yadaih. Ha. Jadi hana hasil kelazatan dengan sebab mencari perhatian di antara hadapan Allah dan ada iftikar wal inkisar. Iftikar butuh kepada Allah, inkisar merasa diri tak berarti, nyan kheun inkisar. Merasa diri tak berguna, merasa diri tak berarti, nyan kheun inkisar. Maka jih lôn peugah nyan, kiban geukheun lé Abu Madian, Abu Madian salah sidroe pengarang kitab Hikam. Hikam di donya nyoe na lhée boh, na Hikam Ibnu Athaillah, biasa terkenal dengan Hikam Athaiyah, na Hikam karangan Imam Haddad, na Hikam karangan Abu Madian. Dalam Hikam Abu Madian geutuléh, "Inkisarul asi khairun min saulatil muti'." Inkisarul asi, merasa diri tak berarti oleh orang-orang pelaku maksiat, khairun, lebih baik, min saulah. Saulah kewibawaan orang-orang yang taat. Ureuëng taat merasa wibawa, merasa terhormat. Ho nyang geujak merasa nyan pantas dilayani. Ho nyang geujak nyan merasa pantas disanjung, pantas dimuliakan. Sidroe ureuëng teuk kana nyan pelaku maksiat, inkisar até, merasa hana berarti. Merasa gobnyan tidak berguna. Nyan di dalam pandangan Allah, leubeh gét inkisarul asi ketimbang saulatul muti'. Muphom kan? Kali peugah tiga orang, paham, muphom. Jadi, wujud iftikar dan inkisar. Ila ghairi dzalik, hingga lain demikian. Daripada adanya riqqah, lipih hati, khusyuk, ha, merendah hati, tanwiril qalbi wa safaih, bersinar hati dan bersih hati, tahiah linuzulil asrar wal anwar, persiapan hati untuk turun rahasia dari Allah dan cahaya. Sungguh adalah demikian, itu lebih rayeuk daripada ijabah. Ha. Nyang neupeugah neupeue? Watée tameudoa nyan ka pasti na faedah. Adak hana geuteurimong peue nyang talakée, na faedah laén neupeugah. Pertama lé tanyoe termasuk lam golongan ureuëng nyang berzikir kepada Allah. Itamong lam az-zakirin, ureuëng nyang berzikir kepada Allah. Hana geubi peue nyang talakée, nyan hak Allah. Maka lam Hikam geupeugah, doa nyan kon untuk meulakée. Doa kon untuk talakée peue nyang, kon untuk geubi peue nyang talakée. Doa nyoe kon untuk ijabah meunan jih. Itu salah persepsi. Tapike doa nyan untuk ijabah, padahai dum nyang hata hana talakée geujok. Pajan na, kan tarék nafah, nan lakée, "Ya Allah, neubi beujeuet tarék lam ateueh." Hana. Teungoh tarék, "Ya Allah, neubi beujeuet lam peuleueh. Ya Allah, neubi beujeuet tarék. Ya Allah, neubi beujeuet lam peuleueh." Hana lakée, tapi na geubi Allah. Geubi kan? Neujieb ie, na meukumat bak takue. Hana, itamong di dalam. Dan puléh grah. Nan lakée bak Allah. "Ya Allah, neubi talôn jieb ie nyoe beupuléh grah." Hana. Tapi geubi lagoe. Watée neuéh malam, na teuingat neulakée beu-udeb lom singoh. Hana, tapi udeb lagoe. Berarti meudoa nyan kon untuk geubi lé Allah. Karena Allah han tuwoe le geubi walau hana tameudoa. Peue atra cit doa lam pandangan ureuëng sufi? Doa nyoe izharul faqah kheun. Faqah hajat. Doa izharul faqah untuk tabukti, tapeunampak bak Allah, tanyoe butuh keu Allah. Tanyoe hajat keu Allah, maka tameulakée, bi hak Allah. Jeuet geubi, jeuet hana. Dum ata nyang hana talakée pih geubi. Dum nyang talakée hana geubi, dum nyang hana talakée geubi. Maka kon saboh syarat untuk geubi lé Allah harus talakée. Maka meulakée nyan untuk izhar faqah, menampakkan tanyoe butuh kepada Allah. Maka lam syair Imam Haddad, "Qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Fa du'ai wabtihali syahidul li biftikari." Nyang maksud peugah. "Qad kafani ilmu rabbi," cukup bagiku ilmu rabbi. Tuhanku tahu. "Qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari." Ha, cukup bagiku Tuhanku tahu dari, ketimbang aku, apa, berdoa dan berikhtiar. Hal nyan keumeunang. "Qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari." Cukup bagiku Tuhanku mengetahui daripada aku harus meminta, wa ikhtiarku, dan berikhtiar. Fa du'ai. Balong kan? Wabtihali, ibtihal nyan tadarru', tadarru' kepada Allah, merendah diri. Fadu'ai wabtihali syahidun li biftikari. Doa aku dan tadharru' aku kepada Tuhanku syahidun, sebagai saksi bukti. Ha, bukti aku biftikari, aku butuh hajat kepada Allah. Ha, itu bacaan doa teuh nyang lagèe. Ka kafani nyang lagu ka teuh na ureueng meukawen. Hai lagu sufi nyan. Nyang kasidah geupeugah sufi. Kon kasidah geupeugah lé artis nyan. Kasidah geupeugah sufi saat gobnyan geumunajah ngon Allah di sepertiga malam yang terakhir. Maka lam Khulasah Madad na ata nyan nan. Baca ata nyan teuh saat dandang preh suboh. Lheueh tahajud, lheueh witir, itamong lam kasidah nyang geubaca óh lheueh witir menjelang suboh. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari, fadu'ai wabtihali syahidun li biftikari. Ka. Oh, kalam. Ampun, maksud tujuan daripada doa. Doa nyan untuk menampakkan tanyoe butuh kepada Allah. Maka lam cerita watèe saat dilempar Nabi Ibrahim lé tentara Raja Namrud, kan ikheun lé tentara Raja Namrud, "Hai Ibrahim, hana kalakèe sapeue lagoe bak Allah nyan." Ha, ka ipasoe lam keutapel, karena apui raya that pudeb, han leupah iba langsong Nabi Ibrahim bak apui. Tutong awak-awak nyan, ipeugöt teupusu, keutapel, pusu. Pusu raya ipeugöt. Nyang lôt ureueng ipasoe lam pusu. Teuh basa ni batèe dah pasoe lam pusu na. Pasoe lam pusu tembak teuh meunan. Nyan Nabi Ibrahim pasoe lam pusu, mau bina pusu bayang keudroe na. Ha, itarek teuh ramé-ramé. Ha, watèe itarek ramé-ramé nyan, igoe peuleueh. Tarek lé biji oh ka meunan jih, lagèe pusu ka meunan tarek lé meunan, baru tapeuleueh. Jadi tarek lé ramé-ramé, tarek nyan itanyong bak Nabi Ibrahim, hana lakèe sapeue bak Allah. Ira geupeugah keunan Tuhan Allah hana lakèe sapeue keu lagèe keadaan. Geuseuôt Nabi Ibrahim, Tuhan geuteupeue lôn teungoh peubuet nyoe hai kan. Dan hana lakèe that geuteupeue cit teungoh peubuet. Ha, kan jih, hana lakèe sapeue Allah pasrah, hana bak Allah nyan pasrah Nabi Ibrahim. Ha, tanyong lé gob, karena Tuhan geuteupeue lôn teungoh peubuet nyoe hai. Teungoh ka pasoe lam pusu lé awak droe ka. Dan hana lakèe kan geuteupeue cit lé Allah. Ha, maka hana lakèe Nabi Ibrahim. Jadi, inoe keusimpulan jih geupeugah lé Habib Ahmad bin Zain, teukeudi hana faedah laén keu ureueng meudoa keucuali ureueng gobnyan beuzikir keupada Allah, nyan meunyoe hana lahé tanda-tanda geuteurimong doa, dan hana lahé nikmat bak geumunajat ngon Allah dan cari perhatian di hadapan Allah, dan adanya rasa butuh dan merasa diri tak berarti hingga laén-laén ata nyan dum, ha, lakana dzalika a'zam minal ijabah. Sungguh adalah demikian itu lebih besar daripada ijabah. Wa aina dzalika min husulil hajat al-matlubah bidu'a. Bagaimana bila dibandingkan, di mana itu semua, atau di mana itu bila dibandingkan hasil hajat yang dituntut dengan doa. Trok lah ata nyang talakèe ngon doa, ngon meurumpok ata nyang ateueh bunoe, toh ata nyang ateueh nan turi. Wujudir riqqah, khusyu', tanwir qalbi wa safaih, tahi'ah linuzulil asrar wal anwar. Até tanyoe ngon sabab ka gleh, ka siap untuk treun rahasia dan cahaya Allah. Karena rahasia dan cahaya yang Allah berikan han item tamong bak até nyang kuto. Inoe ngon gara-gara sering tameudoa, gleh até teuh. Ata nyang talakèe hana trok, tapi até teuh gleh. Ban ka gleh até, treun rahasia dan cahaya dari Allah. Na nyang leubeh rayeuk ketimbang geubri ata nyang talakèe. Talakèe bak Allah beuglah tabayeue utang. Na utang nyoe ngon manusia 5 juta atau 1 juta bèk le that. Talakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi beu ék lôn peuglah utang." Hana geubi ék tapeuglah utang, tapi até tanyoe gleh gara-gara sering tameudoa, turun rahasia dan cahaya daripada Allah. Soe leubeh rayeuk? Leubeh rayeuk jih, ha, hana bandeng laju. Qala, berkata Imam Ahmad bin Zain, na contoh, dan adalah demikian itu dengan seperti kejadian bak Nabi Musa, bimasabahan lam kamus seperti ju makna. Adalah demikian seperti kejadian bak Nabi Musa, datang Nabi Musa untuk mencari kabas atau jazwah. Kabas nyan nyala api atau jazwah bara minan nar daripada api, listila untuk penerangan. Watèe malam Nabi Musa dikejar ka ipasoe lam peue kheun DPO, daftar pencarian orang lé Fir'aun. Nabi Musa beserta istrinya berangkat untuk meninggalkan Mesir, berangkat lé ho geujak teuh nyan. U Madian lah. Pokok jih ka berangkat lah Nabi Musa meninggalkan kampung, malam berangkat. Saat teungoh malam, peurumoh ka meukiek sijuek, suasana ka leupie that, sijuek. Geukheun bak peurumoh geuh lé Nabi Musa, "Tinggai gata siat inoe, lôn kalon dari jiôh na deuh cahaya apui. Lôn jak cok apui enteuk untuk tatot bara api supaya mangat gadôh sijuek, mangat hangat badan bacut. Ha, li istila. Tujuan Nabi Musa jak untuk jak cok apui, puwoe apui jameun ka hana kèh sayang, Nabi Musa pih hana pih rukok, ni na kèh sajan. Jadi geu-eu apui dari jiôh. Jadi geu-eu apui dari jiôh, geukheun bak ureueng inong, nyoe tinggai droe inoe siat, lôn jak keudeh lôn cok apui. Itu lôn puwoe apui keunoe tatot kayèe bacut mangat hangat. Ha, bèk sijuek that. Ha, nah, jadi talabi qabsin au jadwah, untuk mencari nyala api atau bara daripada api untuk istila, untuk penerangan, untuk tot apui, untuk peupeungeuh. Fa wajada nur, trok keudeh kon apui geurumpok, nur. Langsung treun wahyu Allah inan intan nyan. Allah geuwahyu keu Nabi Musa nyang geupeurintah untuk jak mé ajaran tauhid keupada Fir'aun. Nyang keuh watèe saat geujak cok apui. Tujuan nyan nak cok apui untuk geutot, untuk geuneuk tot peurokon kayèe mangat peungeuh dan mangat hangat badan. Tapi trok keudeh kon nyan meurumpok. Nur dari Allah dan Allah geupeutreun wahyu keu gobnyan inan bak teumpat nyan di Bukit Tursina. Man soe geuh na? Hana yum lé apui bunoe kah? Paléng na yum apui. Tanyoe meusti tajak u dayah, tajak u dayah. Rencana jak cok ie mon meuseujid. Rencana jak cok ie mon meuseujid. Pai trok keunoe rupa jih kah? Teungoh bagi-bagi sembako nyan. Bagi sembako, na amplop lom. 5 juta sapo geujok. Na teuingat teuh keu ie mon meuseujid. Pane teuingat teuh, bak tawoe bunoe gagalon tinggai bak kulah tuwoe meucok. Nyang meunan bandingan jih. Di tujuan jih cok ie, ma ie padum lah yum ie. Nah. Meumandum nyoe teunyata ka, tika meurumpok ata nyang hana teuduga-duga kheun. Maka lam doa lagèe nyan cit, gohlom teuntèe ata nyang tapeudapat nyan, ha, gohlom teuntèe ata nyang tamohon dalam doa lebih bernilai daripada apa yang taperdapatkan ketika geutanyoe hana geupeutrok lé Allah hajat tanyoe dalam doa. Contoh jih nyang lagèe nyoe. Maka mendapati ianya Musa akan nur. Hadza huwa sawabul mahbub al-hadhiyu inda rabbih. Ini nur itu balasan yang dicintai lagi yang merupakan keberuntungan di sisi Tuhannya. Balasan nyang geugalak, nyang geucintai lé Nabi Musa dan sebuah keberuntungan, al-hadhiyu, di sisi Tuhannya. Yang datang ianya Nabi Musa untuk mencari api, maka mendapati nur. Ha. Geujak mita apui, tapi nyang meurumpok nur. Qala, berkata Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi, "Idza kana al-hal hadza," apabila adalah kondisi seperti ini, maka tidak sepantasnya bagi orang yang berdoa bahwa merasa jenuh. Jenuh ia akan doa dan meninggalkan doa karena tidak nampak tanda-tanda geuijabah doa di ateuehnya si da'i fil ajil, pada waktu segera. Jadi bèk bosan-bosan berdoa. Bèk sabe-sabe tanyoe alah ai kumeudoa lé ai, kana ada ureueng kheun nyan. Ka hék ka padum goe ka, meukan lakèe bak Allah, kan meudoa lah, lam meunyoe nyan hana tudum peugah lé ka. Ha, tudum peugah lé. Ka meukeurah mantong, ureueng dayah ka lheueh kujak rumoh ka. Tapi hana cit bi. Jadi han geubi bosan nyoe. Han geubi jenuh dan bosan untuk meudoa dan meninggalkan secara total karena alasan hana zahir asar ijabah, tanda-tanda geuteurimong doa hana deuh fil ajil, ajilnya segera. Wa qad hasala, padahal sungguh hasil ianya da'i ateueh faedah-faedah laén, wal awaid, dan manfaat. Awaid yang aid yang kembali keu geutanyoe manfaat. Padahal sungguh hasil si da'i di ateueh faedah dan manfaat nyang ka lheueh kamoe isyarah kepadanya faedah tersebut beserta mengharap pahala di nanggroe akhirat. Peuyakin bahwa peue nyang tameudoa nyan pasti geubalah lé Allah, hana geubalah di donya, geubalah di akhirat. Maka dalam kitab geupeugah doa pasti geuteurimong. Cara teurimong Allah na lhèe boh. Adakala geubi in nyang matlub, nyang talakèe nyan geubi lé Allah. Adakala geugantoe lé Allah deungon nyang laén nyang leubeh gèt meunurot pandangan Allah, ataupun geujadikan sebagai penghapus dosa. Nyang keulhèe, yaitu geutroh keu uroe akhirat, geusimpan uroe akhirat. Maka jih doa pasti teurimong. Cara teurimong na lhèe boh sagai. Man lam lhèe boh nyan hana mandum cocok ngon heuet nafsu tanyoe. Nafsu tanyoe heuet peue nyang talakèe uroe nyan, uroe nyan jeuet beumeutipèk. Ha. Uroe nyan jeuet beugeujok. Allah lam teuntèe meunan. Maka dalam lakèe rezeki dan lakèe beugeubi kaya oleh para ulama-ulama sufi geuyue kait doa tanyoe, tanyoe sering hana takait. Ya Allah, neubi beumudah rezeki. Ya Allah, neubi lôn beukaya. Inan sagai. Geuyue kait, ya Allah, neubi lôn beumudah rezeki, neubi lôn beutrok hajat, neubi lôn beukaya, ma'al afiyah, birahmatin, bilutfin, dengan lutfi, kelembutan Droeneuh, wa afiyah, dengan afiyah Droeneuh, dan dengan rahmat Droeneuh. Pakon nan dukon? Sabab meunyoe talakée kaya tok, geubi kaya lé Allah, nyan keunong stroke keupeue lom. Kaya geupeutrok lé Allah, geuijabah doa nyan, tapi geubi stroke. Tapi meunyoe talakée, "Ya Allah, neubi lôn beukaya ma'al afiyah, lam keuadaan lôn afiyah, lam keuadaan lôn meurumpok rahmat Droeneuh." Oh geubi kaya, harta nyan roh tapeurgunakan bak jalan keubaikan. Karena tanyoe na afiyah dari Allah, na rahmat kasih sayang daripada Allah. Jadi meunyoe lakée barang kapeue bak Allah, lakée beu ma'ar rahmah, beserta rahmat, beserta afiyah, beserta lutfin, kelembutan Allah. Bèk lakée secara mutlak. Lakée secara mutlak kadang-kadang geubi. Ya Allah, neubi lôn beu le keuturonan, beu le aneuk, geubi. Kadang teuh na aneuk, lagèe aneuk batèe. Ya. Lagèe aneuk panah geulu. Ha. Lakée, ya Allah, neubi lôn beu le keuturonan, beuna aneuk, tapi lam keadaan rahmat, lam keadaan afiah. Ha. Peue-peue lagèe nyan. Lakée panyang umu lagèe nyan cit, ya Allah, neubi panyang umu lam keadaan afiah, keadaan rahmat, kelembutan Droeneuh. Untuk umu geubi panyang, tapi hana roh lam taat, roh lam maksiat, hana gèt cit. Ha. Ka jih inoe, kiban nyang peugah, walau hana geubi peue nyang geutanyoe lakée, tapi geuyue yakini bahwa manfaat dan faedah yang kembali daripada doa bunoe lebih besar di samping pahala uroe akhirat, uroe akhirat. Ha. Ayat Quran nampak keudali, "Wal akhiratu khairun wa abqa," akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Keupeue mang geubi donya, tapi akhirat lebih baik. "Wad darul akhiratu khairun lil ladzina yattaqun." Negeri akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. "Afala ta'qilun?" Apakah kamu tidak berpikir? Intaha mulakhasan min Qurratil Ain ma'a hadzfin yasir. Habéh geuringkah daripada kutipan kitab Qurratul Ain beserta ada pembuangan sedikit. Ha, jujur that teungku. Na geuboh bacut peugah cit. Ma'a hadzfin yasir, nyan nyang ka geuboh bacut. Wa qala Sayyidina Imam Muhammad bin Zain bin Sumit, salah sidroe daripada murid Imam Haddan. Berkatalah Sayyidina Imam Muhammad bin Zain bin Sumit, "Innal faidha wal judal ilahi qad yakunu baghtatan wa fujaatan wa mufaja'atan, kama hasala li sairil anbiya alaihimussalam wa ahlil jadzabat ar-rabbaniyah min khususil auliya. Wa qad yakunu dzalika bi sabiqati amal wa tahi'ah mahal wa sihhati isti'dad, wa huwa aghlab wal aksar." Sesungguhnya faid, faid nyan curahan, curahan anugerah, faidun. Ha. Faidur Rahman, ha. Na rumoh datuk sidroe di Malaysia nyang biasa geubi fasilitas keu Abi Umar. Abi Umar mulai 2006 sagai jak Malaysia, inan sabe dum. Fasilitas mulai dari geujok moto ho nyang peureulée jak, mungkin dikée-dikée pesawat dumpeue ju. Ha, rumoh that manyang geupeugét, geupeugét rumoh ateueh gunong. Gunong ka manyang. Ateueh gunong geupeugét rumoh lé limong lantai. Lantai paleng ateueh nyan, nyan inan na kama keu Habib Umar dan kama-kama peungikut gobnyan bandum droe. Nyan na ruangan, ruangan lagée semacam musala nan, inan teumpat pengajian dan sembahyang jamaah. Rot luwa na teras. Pajoh bu rot luwa, dek teulieh acara, dek taduek rot luwa pajoh bu di takalon kota Kuala Lumpur. Ha. Jadi ateueh teumpat paleng manyang geubangun bangunan lam limong lantai. Jadi nyan khusus keu jamé-jamé lôn kalon ka meucéh Habib Umar trok ulama-ulama rayeuk dari India, dari Arab, geulai nan geudom. Meukhidmat keu ulama nyan. Habib soe nan keuh? Abul lah, peue nan? Datuk peue keuh, Datuk Abul lah nan keuh? Abul peue lah ka tuwoe lôn datuk nyan. Jadi, nyang bila neupeugah nan teumpat nyan Faidur Rahman. Nyan Habib Umar boh nan. Karena nyang resmi Habib Umar 2016. Faidur Rahman nyan curahan dari Allah yang Maha Rahman. Ha. Nan dayah Bia, geuhnyan kan, nan dayah Bia peutaroh Tuhfatul Baidha, singkatan jih Mafad. Mafad nyan isim alat, isim makan daripada faidun, fadha. Kon mafad, manfaat, manfaat. Nyan manfaat, jalan tembus. Ha, leubeh pih manfaat jih kan jalan tembus. Nyoe mafad, bèk salah baca, bèk manfaat, mafad. Mafad dari fadha, fadha nyan meluap. Ru, faidun, curahan. Faidur Rahman, curahan daripada Allah yang Maha Rahman. Mafad, mafad nyan isim makan dari fadha, tempat datang curahan. Ha, nan dua makna. Innal faidha wal juda al ilahi, sesungguhnya curahan anugerah, wal juda, dan pemberian, pemurah, ilahi, yang dibangsakan kepada Tuhan. Sesungguhnya curahan anugerah dan pemberian ilahi, ha, teuka ilahi kampung nyoe na bumakna lé, pemberian ilahi, na jih berarti kon ata-ata usaha. Sesungguhnya curahan anugerah dan pemberian Ilahi terkadang-kadang ada ia itu terjadi tiba-tiba, wa mufaja'atan, dan mendadak. Sebagaimana barang hasil bagi ketinggalan para nabi, bagi seluruh para nabi alaihimussalam. Ya, Nabi Musa bunoe kan? Jadi, curahan nyang geubri lé Allah, geubuka até dan curahan ilham segala macam lah peue nyang takheun. Nyan geubri lé Allah keu hamba nyoe na dalam bentuk tiba-tiba dan mendadak. Lagée Nabi Musa, hana persiapan. Na nyang meuli persiapan. Contoh meuli persiapan nan toh, nyang lagée meusti menjelang Ramadan, ka tapeusiap droe teuh, ka tamanoe taubat, tatamong dalam suluk, tabaca tarekat, tameuzikir, dari phon tameulai sampai khatam, tatingkatkan, tingkatkan sehingga ék glah, ék martabat, sehingga meurumpok faizur Rahman, meurumpok curahan dari Allah, meurumpok jud Ilahi. Nyan na persiapan kheun. Tapi na kadang-kadang Allah watée geubri curahan ata nyan, geubri pemberian Ilahi, ilham atau curahan dari Allah, anugerah daripada Allah secara mendadak dan tiba-tiba. Lagée para rasul, lagée Nabi Musa bunoe rencana jak cok apui. Trok udeh ka treun wahyu. Ka geupeurintah lé Allah, geuangkat gobnyan jeuet keu rasul. Ha, nyan tiba-tiba nyan. Kon na persiapan. Kon watée geujak rumoh ka lheueh geupeugah lé Allah nyoe, mé bajée-bajée jah enteuk, enteuk talantik trok keudeh. Hana, hana geupeugah. Nyan hana geupeugah jih, mé jubah-jubah, mé surban enteuk trok keudeh bak teungoh uteuen. Ha, enteuk lôn beutôi wahyu, lôn lantik droen keu rasul. Na geupeugah, pane na, rencana plueng dari Fir'aun. Plueng dari Fir'aun. Ternyata bak lahé lagée nyang plueng dari Fir'aun. Beubuet panggilan Allah. Maka teugeubri faizu nyan lé Allah, gohlom teuntée na persiapan nyoe, kadang-kadang ngon tiba-tiba. Tapi meunyoe tiba-tiba geubri hana peue cit, maka lam doa lam Khulasatul Madad keunan doa ni, "Allahumma inni," bak wirdul latif, "Allahumma inni as'aluka min fujatil khair, wa a'udzubika min fujati syarr." Meunyoe keubaikan, nyan jeuet geubri tiba-tiba mendadak lé Allah hana peue. Bék payah tausaha keunan. Teungoh tajak-jak keudroe meuingat dan kana ureuëng jok seudeukah. Dan teungoh tajak-jak meusapeue dan ingat dawa rumoh kana ureuëng intat rantang. Nyan fujaah khair kheun. "Allahumma inni as'aluka min fujatil khair." Ya Allah, lakée bak Droen neubi keubaikan nyang tiba-tiba. Hana lé habéh watée dan na peusiap. Tapi wa a'udzubika min fujati syarr. Ya Allah, lôn meulindong bak Droen daripada keburukan nyang tiba-tiba. Dak meunyoe neuneuk peumaté, neupeusakét ilée, meurumpok taubat, meurumpok lakée meuáh. Sampai deungon tajak maté game jinan. Hampa lakée meuáh bak ureuëng, hampa taubat. Jadi meunyoe bak perbuatan buruk, talakée meulindong bak Allah. Tapi meunyoe perbuatan baik, nyan talakée bak Allah, dak geubri tiba-tiba, na peue hai tagak, masalah man tiba-tiba. Lagée peue kheun uang kaget. Nah, uang kaget na, cara bak TV uang kaget. Ha. Teungoh jak-jak dia ka meurumpok keubaikan ka kaget. Ha, teukeujot dia meurumpok keubaikan, han tialek. Hana masalah nyan. Nyang bék keburukan kaget. Contoh curahan anugerah dan pemberian Ilahi yang datang tiba-tiba dan mendadak, lagée yang hasil bagi para nabi dan ahlil jazabat. Ahlil jazabat rabbaniyah. Ahlil jazabat rabbaniyah, orang-orang yang mendapat tarikan dari Tuhan, rabbani. Rabbani nyan kon nyang meukat jilbab. Rabbani, makna jazabat rabbaniyah. Ahli jazabat rabbaniyah, orang-orang yang mendapat tarikan dari Tuhan. Ka geutarek lé Tuhan. Ya, sa geukheun majzub atau wali jazab, min khususil auliya, daripada khusus para wali, aulia-aulia yang istimewa, nyan ahlil jazab. Antoh majzub? Majzub nyan ureuëng geutarek kepada hadrat Allah. Perasaan gobnyan, rasa gobnyan hana lé lam hadrat manusia gobnyan. Padahai tuboh mantong inoe, tapi gobnyan ka lam hadrat Allah. Dengan kehendak Allah tanpa melewati urutan suluk. Ha, dalam tarekat. Pat beda wali jazab atau majzub dengan salik? Kan na istilah dua boh jih, na salik, na majzub. Beda jih, meunyoe salik bisa menguasai akal. Ha, dan nyang geutempuh perjalanan rohani melalui suluk. Ka kheun salik. Sedangkan ureuëng majzub tidak bisa menguasai akal. Maka tingkah laku nyan mirip dengan ureuëng majnun, ureuëng pungo. Han beda sagai, ureuëng pungo. Ureuëng pungo kon kekasih Allah. Ha, bisa jadi pungo gara-gara pu, pungo gara-gara inong, gara-gara narkoba. Tapi meunyoe wali majzub, tingkah laku sama ngon majnun, hana beda. Dan peue nyang peubuet nyan hana lé taklif, hana dosa. Maka kadang-kadang geutôk ié keu ureuëng na. Na wali jazab geutôk ié lam kawan ramé, teuteugor lé ureuëng, "Bak peue neutôk ié lam kawan ramé, pat ureuëng?" Hana ureuëng, bak mata gobnyan bui deuh keu ureuëng. Ha, tôk ié, ikeue bui hana masalah tôk ié. Ha. Nyan wali majzub. Di majzub nyan wali nyang ka geutarek keu hadrat Allah dengan kehendak Allah tanpa melewati proses perjalanan suluk, urutan dalam suluk, dalam tarekat. Sedangkan meunyoe salik, nyoe ureuëng nyang bisa menguasai akal, sedangkan ureuëng majdzub hana bisa menguasai akal sebab ka tertutup dengan nur ilahi. Nur ilahi, curahan ilahi nyang geupeutrön keu gobnyan ka ngop, hana deuh lé gobnyan. Meunyoe hai tem muphom ngon ata nyan, aci neupeudeb lampu moto watée malam. Neuduek dikeue lampu moto nyan meu-10 minét mantong neupandang cahya lampu moto. Nyan ijak teuk ngon di sampéng hana deuh neu-eu. Ha seulala deungon nyan. Ya kan? Meunyoe dan duek meusiuroe. Entoh jok iek na ka sakét iek, hana deuh ureuëng. Dipeugah pun tok iek, kalau hana deuh ureuëng, dia ngop ngon cahya moto, kon ngon cahya Allah, ngon lampu moto ka ngop teuh. Nyang keu meunan bah, ditertutup ngon nur ilahi ureuëng nyan. Saat tertutup ngon nur ilahi, akai geungop, han bisa kontrol lé akai. Ka kheun jazab, ha, wali jazab. Na sidroe-droe wali jazab. Nyan hana payah proses suluk, hana payah mita gurée mursyid, langsung geutarek lé Allah. Wali jazab. Ha, dan tanyoe dalam bidang syariat han geubi meurunoe bak wali jazab, geupakat tanyoe jazab, tanyoe hana trok jazab, memang geupakat. Ka han geubi meurunoe nyan. Meurunoe syariat bak fuqaha, bak ureuëng nyang menguasai syariat, kon bak wali jazab. Wali jazab nyan hamba-hamba Allah istimewa, bainahu wa bainallah, hana geupeurintah untuk jak ba huköm nyan. Wali kan nabi, nyoe nabi na geupeurintah mé syariat, wali hana geupeurintah mé syariat. Wali nyoe le-le that macam, nyan tugaih jaga glé, nyan tugaih jaga laôt, nyan tugaih tasaruf nyan wét-wét meusaboh donya, dari Gunong Kaf keu Gunong Kaf geujak. Meurumpok sabe-sabe waliullah laén. Dia hana peurintah untuk jak seumeubeuet ureuëng nyan. Kai tanyoe kana aturan, inilah agama kana aturan, mandum ureuëng ladôm salah cok. Maka geudeungoe pak wali, ka sitok teuk wali nyan, nyan gabeuet dah dalam butôh surah. Ka sitok wali deh, gimana ni beuet bak wali? Jadi wali-wali nyang zahir, wali-wali nyang masyhur, kana sidroe dua droe ulama-ulama nyang saleh, ureuëng berilmu saleh, jeuet keu wali dan masyhur gobnyan, nampak berbaur lam masyarakat. Nan jeuet dalam lakée mita iéleumé, neupeu pi wali jazab nyoe ureuëng nyang ka akal droe mantong hana bisa kontrol lé, nyan kiban nek beuet nyang hana peubeuet nan. Dia baca kitab, cok kitab. Geutik lam nyan dia kana lagée soe na Jakarta. Ya, peusijuek moto, cok cek semprot, cek moto. Ya, peusijuek keudè meukat pun nan ni. Meukat perabot, kon perabot, barang-barang rumoh lagée kasô na. Ha, ya cok nyan peusijuek. Kon peusijuek, geupudeb ie ngon silang, geusemprot habéh bulut kasô gob saboh keudè nyan semprot. Hai, mungkin ureuëng kadang na bisa dimaknai, mungkin isyarah peue nyang terserah, pokok jih kasô ka basah ureuëng nyan. Maknanya na kasô 20 boh lam keudè ngon buat na peue tamade. Ha, dapat peugah haba, dia tham, buta tham. Bagian hana nyan lé, hana bisa kontrol akal. Na wali jazab nyan mah na keu ata mustahil. Cit na lam kitab na peugah dum. Mangke tanyoe tuntutan geutanyoe untuk bersyariat, tak meurunoe syariat, han geubi bak wali jazab. Gimana meurunoe bak wali jazab man? Kadang-kadang hana beuhaba kan? Hék beuhaba, taduek kalau nanti beuhaba kan? Tingkah nyan kadang-kadang hana tatu'oh boh makna lé tanyoe, nyan tu'oh para wali. Kan, nyan berarti geubi secara mendadak kheun, turun curahan anugerah rahmat daripada Allah, pemberian ilahi secara mendadak lagée kepada nabi dan ahli jazab rabbani daripada aulia-aulia yang istimewa, khusus aulia. Dan kadang-kadang adalah curahan rahmat, anugerah Allah dan pemberian ilahi bisabikati amal, dengan didahului oleh amal, payah beramal leh. Tingkatkan amalan dari tajaga yang wajib, tatingkatkan ke yang sunat-sunat. Dari sekedar beurukon akal, tatingkatkan sampai ét akmal. Nyang beurukon sembahyang duha akal, sikureueng-kureueng dua rakaat. Tacok akal mandum nyoe, duha akal, alian, pulom, witir akal, alian tahajud akal. Pokoknya akal-akal mandum. Nah, tatingkatkan, baik lé bak akal, tingkatkan bak akmal. Nah, jadi harus didahului lé amal. Wa tahi'ah mahal, persediaan mahal, payah peusedia plôk lé. Awak teuh geuplè pemberian ilahi lé Allah, bèk hana pat tampung. Seudia plôk, teuh plôk até. Lam até bèk na peue laén. Meunyoe até tanyoe mantong na peue laén, gohlom beureusi, nyan sama lagèe tapasoe susu atau tapasoe santan dalam plôk beukah seulendé. Plôk beukah seulendé, tapasoe susu, peue rasa susu, susu-susu mubah. Tarah ilèe plôk nyan, ni tahi'ah mahal, keuneuk harôh peusiap mahal. Nyoe wali jazab nyoe hana peusiap mahal nyan. Tarék langsung lé Allah. Teungoh jak-jak geudrop saboh nah, geudrop saboh. Geudrop saboh, tarék ju. Nyoe tanyoe hana payah dahului beunam amal lé. Lheueh na amal tahi'ah mahal, teumpat tatampung Anugerah Allah nyan mahal jih até, harôh peusiap até. Wasiha isti'dad, harôh beutôi-beutôi sehat persiapan, persiapan nyang matang. Wa huwa aghlab wal aksar, itu yang paling banyak dan mayoritas. Mayoritas dan paling banyak ureuëng untuk mendapat curahan anugerah dan pemberian ilahi dari Allah harus didahului oleh amal dan persiapan, alian beutôi-beutôi persiapan nyang matang. Ya, rata-rata kan. Rata kalon cerita para wali dum kan melalui proses kan. Proses geusuluk ilée, alian geubeuramal, geumutajarrud kepada Allah, baru ék tingkatan jeuet kepada para wali. Na sidroe-droe dua droe nyang geutarek langsung, ya kheun jazab. Meusti meunoe, meunyoe bak tanyoe hana keujadian, mungkin hana ureuëng nyang leubeh istimewa lagée nyan lah. Di masa Abuya na tadeungoe ureuëng nyang gohlom trok glah tujoh geujok glah lé Abuya, teumasok Abuya Muhibuddin Wali nyan mantong ubeut-ubeut nyan geuyue ék sajan abon lé Abuya geuikot beuet. Nyan meusti meunan gambaran jazab jih. Meusti melalui proses, tanyoe untuk meurumpok glah melalui proses kiban harôh talewati glah tautiah lé. Ka meunan, nyan glah takasus lé. Nyan ikot tes lom. Nyan geu BKO keudeh dalam ilée. Hana langsung meurumpok. Nyan baru tarek keunoe luwa, that jai jenjang proses nyan untuk jeuet keu guru. Nyoe jazab kiban, baru glah lhée ibeut karena kalon kecerdasan luar biasa. Ibeut glah lhée minhaj ka jihafai meusti. Ha, ék surah lom. Langsung tarek ju seumeubeuet na. Hana tes sapeue hana, ya kheun jazab. Ha, jazab kan tarek meunan jazab. Meunan kira-kira gambaran jih. Meunyoe bunoe ngon Allah, nyoe ngon sesama manusia kan. Itu kiban maksud jazab. Bidzalika jarat adatullah wa sunnatuh. Dengan demikian, melalui proses amal dan persiapan persediaan tempat yang baik, yang matang, berlakulah adat kebiasaan Allah dan sunnah Allah. Allah ka berlaku sunnah, meunyoe untuk geuneuk bi curahan anugerah dan pemberian ilahi keu sidroe hamba harus melalui proses beramal, mempersiapkan tempat yang matang, ha, baru geubi, ha. Walan tajida li sunnatillah, dan tidak engkau pendapat bagi kebiasaan dan sunnah Allah akan perubahan. Biasa hana perubahan. Dari jameun kon asai keuneuk ujeuen reudok lé. Sampai inoe reudok cit. Ya kan? Dari jameun kon padé nyan baru itimoh lam blang payah melalui proses pula lé, meu pula lé, trok ngon inoe lagée nyan cit. Walan tajida li sunnatillah tabdila. Wa minal amal wat tahi'ah wal isti'dad, sebahagian daripada amal dan persiapan dan persediaan dan persiapan yang matang untuk mendapatkan curahan anugerah Allah, tawajjuh ilallah biddu'a. Itu menghadap kepada Allah dengan doa bikulliyatil qalbi, dengan total tahazirkan hati, ma'a kamalil adab, beserta sempurna adab. Nyan termasuk persiapan nyan. Kita mendoa penuh hati, mendoa fokus penuh hati talakée bak Allah, bék setengah hati, nyan termasuk bahagian daripada persiapan untuk mendapatkan anugerah pemberian daripada Allah. Wa wufuri husnidzan, dan sempurna jroh zan. Wa li husnidzan ulazim, ha, dan syair Imam Haddad. Dan bagi, wa bi husnidzan ulazim, dengan jroh zan ulazim. Lôn mulazamah akannya jroh zan. Hana jalan laén geutanyoe untuk tajadikan wasilah kecuali peujroh zan kepada Allah. Harus sempurna jroh zan. Wa idhami raghbah, dan keinginan yang besar. Raghbah keinginan, idham besar. Keinginan yang besar bagi apa yang ada di sisi Allah. Wa quwwatil azam, dan kuat azam, hasrat yang kuat. Fit talab, pada memohon permintaan kepada Allah, dan jazam masalah nyang talakée nyan beujeulaih, bék hana mampu. Ya Allahumma ya Rabbana, Rabbana, hana putra. Nyan hana jazam masalah. Nyang neuk lakée bak Allah pu beujeulaih putra. Ya Allahumma ya Rabbana, Rabbana, hana mampu putra lakée. Nyan hana jazam kheun. Ha, meunan ju makna jazam. Jadi kuat hasrat, hasrat yang kuat watée tameudoa, nan jazam masalah. Masalah kan sesuatu nyang talakée. Ata talakée nyang beupasti-pasti. Bék tameudoa mo hana mo ujong tu. Wala yastabti ijabah, dan jangan menganggap lambat ijabah. Istibta kan mempertanyakan keterlambatan ijabah doa. Bati nyan lambat, istibta tuntut peulambat, gimana? Talakée tatanyong bak Allah pakon hana teurimong-teurimong lom. Nyan itamong lam dabit, "Man ta'ajjala qabla awanih uqiba bihirmanih." Salah saboh syarat makbul doa ideh adam isti'jal. Kiban makna isti'jal, watée geusurah lam kitab, ka hék lom doa, hana geuteurimong-teurimong. Ha, nyan isti'jal kan. Jadi, wala yastabti ijabah, tidak mempertanyakan kenapa terlambat ijabah doa. Wa yarjul ijabah, mengharap ijabah dengan semata-mata karunia, wal karam, dan kepemurahan Allah. Bék sagai-sagai taanggap geuistijabah doa tanyoe gara-gara amal. Sehingga watée hana istijabah doa, tapeugét kegiatan-kegiatan, tameukhauri, tapeugét zikir. Tapeugét jeuet untuk memancing rahmat Allah. Untuk mendatangkan rahmat, bék sagai-sagai na lam beunak tanyoe, ngon seubab nyan Allah geuijabah doa. Nyoe ka lheueh korban harta, lôn meukhauri dua boh leumo ka lôn sie. Hana teurimong lom peue nyang lôn lakée, hana peunuhi lom peue nyang geusahuti lé Allah ngon semata-mata karunia dan peumurah Allah. La bistihqaqi bi amalin, kon dengan sebab merasa diri berhak dengan sebab amal. Merasa diri istihqaq dengan merasa pantas geuteurimong lé Allah karena ka beramal. Sehingga teuntèe lé gob jaga kan, "Iron peue nyang lakée biasa geubi lé Allah." Oh, ilôn, kana ilôn meulakée lôn khauri lé. Peubuet amal lé, keu umrah lé, u ék haji lé. Ha, mungken han geubi, ha, makna keuh mungken lom. Ha, mungken han geubi lé Allah, kot tiga ka lôn beuramal. Peudong malam lé meusigoe minggu yoh gohlom lôn meulakée bak Allah, iron meulakée-lakée tok hana sapeue. Ha. Nyang berarti istihqaq bi amal, keu merasa diri berhak mendapat ijabah jawaban daripada Allah dengan sebab amal. Wala sababin min jihati da'i. Dan tidak lagi merasa berhak geuteurimong doa dengan sebab na saboh faktor daripada sisi orang berdoa. Jadi lé gob pakon teurimong doa, hai beda lah kamoe seumeubeuet 20 thon bah teurimong doa lé Allah. 20 thon seumeubeuet, awak droe keuh meuka seumeubeuet gohlom, meunan teurimong barang gaho man. Lôn ka 30 thon aku ibadat, wajar teurimong Allah. Tidak tanggap na saboh sebab bak droe teuh yang bisa menjadi faktor tanyoe istihqaq untuk geuteurimong doa. Nyan makna la bistihqaq bi amal wala istihqaq bi sababin min jihati da'i. Wa ru'yah anna jami'a ma yatlubu abdu wa fauqahu mimman la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbin bashar hadirun indah wa maujudun ala dawam. Ha, dan memandang, ya syarat lom, memandang bahwa sungguh seluruh apa yang dituntut akannya oleh hamba, wa fauqah, dan kan seluruh yang dituntut oleh hamba, melebihi di atasnya lagi daripada perkara yang tidak pernah mata memandang dan tidak pernah telinga mendengar dan tidak pernah tergores atau terlintas di atas hati manusia. Itu selalu ada di sisi Allah dan ada secara terus-menerus. Bék ban talakée bak Allah kaya, isah latée kadang hana modal. Kadang ka kureueng, ka kureueng seutôt bak Allah. Bi ka hana geujok-jok. Ha, nyan berarti hana keyakinan. Saboh syarat doa inoe berarti memandang anna jami' peue nyang talakée. Malah kon nyang talakée tanyoe, fauqa, i ateueh nyan lom. Nyang hana pernah ikalon lé mata, nyang hana pernah ideungoe lé punyueng, nyang hana pernah teulintas lam até, hadirun indahu. Ata nyan selalu ada di sisi Allah dan maujud alat dawam, sabe-sabe na bak Allah. Wa adh'af adh'af dzalika, dan kon én ata nyang tanyoe lakée tok berlipat-lipat ganda demikian, ila ma la nihayatalah, hingga barang nyang hana terhingga baginya. Nyan beuna keyakinan lam até teuh. Luwah that rahmat Allah, luwah that pemberian Allah. Hana geujok karena faktor laén, kon karena hana, kon karena kureueng. Nyang manusia hana karena kureueng kah? Puasa nyoe dilakée seudeukah bak ureueng meusti geujok. Oh, puasa kali 5 juta, kali nyoe paléng 500 ék geujok karena kasus corona, keudè hana gét lancar. Ha, nyan karena ka kureueng, nyoe Allah hana kureueng-kureueng bak Allah. Ha, dari jih na Al-Quran itu firman Allah, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi." Tabak surat Kahfi ni. Kata lé Muhammad, seandainya adalah laut itu menjadi tinta untuk menulis ucapan-ucapan Tuhanku, lanafidal bahru, abéh ié lam laôt, qabla an tanfada kalimatu rabbi. Sigohlom bahwa abéh untuk mencatat kalimat Tuhan. Leubeh le kalimat Tuhan. Abéh ié laôt tapeugét, nyoe ié laôt nyan tapeugét keu daweuet pena. Abéh ié laôt, kalimat Tuhan gohlom abéh untuk tacatat, mantong le that. Ghaira, kecuali annahu subhanahu hakimun, Allah Maha Suci, hakimun, Maha Bijaksana. Yadha, meletakkan tiep-tiep sesuatu pada tempatnya. Allah kon hana geubi, tapi Allah bijak. Meunyoe geubi harta, geubuka kran laju, geupeuleueh laju keu geutanyoe, jeuet geutanyoe hamba murka keupeue man. Ôn le harta gét that labah. Seumayang hana lé, sapeue hana lé, ka lalong harta. Geutheun bacut supaya mangat bék teulena ngon harta benda tanyoe, mangat teuingat keu akhirat, teuingat keu Tuhan. Allah Maha Bijak kheun, tempatkan sesuatu pada tempatnya. Boh contoh jih, na bijak sidroe ureuëng syik, aneuëk mantong umu meuseu 6 thon atau barô jeuet umu 8 thon, geubloe ju Honda Ninja Double R keuh jih. Bai jak, trok unan ikeue mulai man langsong rhot ilang lueng, maté ju. Hana bijak. Geujok Honda ju nyang paleng hayeue, aneuëk barô umu 8 thon atau barô 12 thon, ha, ngon Honda nyan langsong maté ju. Honda-Honda jih ju sigoe keudeh. Ha, mana bijak ureuëng chik kan? Di Allah lagée nyan cit, yadha'u kulla syai' fi mahallihi. Geutempatkan sesuatu bak mahal, bak teumpat droe. Fi maudhi'ihi. Allah Maha Bijak, Hakim. Nyan sifeut kasyifah nyan. Hakimun, peue makna hakim? Yadha'u kulla syai' fi maudhi'ihi, fi maudhi'ihi. Geutempatkan sesuatu bak teumpat droe. Fakadzalika, maka demikian juga Allah la yunziluhu, tidak menurunkan oleh Allah akan sesuatu illa biqadarin ma'lum, kecuali dengan ukuran yang telah diketahui, ukuran nyang ka maklum. Meuseu ukuran nyoe padum ék takeulola harta, dum nan geubi lé Allah. Han geubi le that. Ha. Wa man u'tiyad du'a faqad u'tiyal ijabah. Dan geuyakini inoe, siapa pun yang telah diberikan kesempatan untuk berdoa, maka sesungguhnya telah diberikan akan ijabah. Lagée kheun Imam Hasan Basri na, Imam peugah lé Imam Hasan Basri, sidroe ureuëng meunyoe ka geubi lé Allah ingat untuk istighfar, pasti Allah akan geuteurimong taubat dan ampunan dosa, geupeuampon dosa ureuëng nyan. Sabab meunyoe Allah hana geuneuk teurimong taubat dan han geupeuampon sidroe hamba, geupeutuwoe hana teuingat di istighfar, hana teuingat lakée taubat. Nyang meunan cit Allah meunyoe hana geuneuk bi keu sidroe manusia, sidroe hamba, geupeutuwoe hana rhom doa. Atau roh lam keulompok han jeuet meudoa lé seumayang. Lé seumayang salam kanan, salam kiri langsung bubar. Ha, lihat kanan, lihat kiri, bubar laju. Hana meudoa-meudoa. Tapi man u'tiya du'a faqad u'tiyal ijabah. Meunyoe ureuëng nyang ka geubi keuseumpatan untuk berdoa lé Allah, nyan pasti u'tiyal ijabah. Man cara ijabah Allah bék tuwoe bunoe lagée lôn peugah. Kon hanya semata-mata geubi donya tok. Qala syair, kheun peunyair, "Lau lam turid naila ma arju wa atlubuh min faidhi judika ma alhamtani talaba." Seandainya tidak Engkau bermaksud, wahai Tuhan, akan memberi, meraih akan apa yang aku harap dan apa yang aku pinta akannya, min faidhi judika, daripada curahan anugerah Engkau, ma alhamtani talaba, niscaya tidak Engkau ilham, tidak Engkau ketuk hatiku, talaba, akan meminta. Tetapi karena Engkau mengetuk hatiku untuk meminta kepada Engkau, maka sesungguhnya Engkau mau memberi apa yang aku pinta. Seandainya hana Droen rencana neuk bri, pasti Droen hana peuilham bak lôn untuk lakée doa. Ha. Kheun Sayyidina Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran. Ha. Nyang po akidah, akidah na lam kitab Khulasatul Madad. Kon Wirid Sakran, nyang Wirid Sakran ata Abdullah bin, soe ni Wirid Sakran? Bin Abi Bakar, ah. Meunyoe nyoe Ali bin Abi Bakar As-Sakran. Wirid Sakran sapa inan? Abdullah, eh. Kalon dilée. Abu Bakar, ah. Abu Bakar bin Abdurrahman As-Saggaf, ha. Ha, nyan Wirid Sakran. Jadi kata Sakran nyoe gelar kepada Habib Abu Bakar, aneuk Habib Abdurrahman. Abdurrahman As-Saggaf nyan Fakih Mukaddam Sani. Abu Bakar Sakran nyan aneuk Fakih Mukaddam Sani. Nyan Abdullah Al-Aidarus aneuk Abu Bakar Sakran. Abdullah Aidarus nyan aneuk Abu Bakar cit lom nan, nan nek geuboh nan lom bak aneuk ureuëng nyan. Geukheun Sakran karena gobnyan mulazamah ngon wirid luar biasa. Sehingga watée ka brat wirid, watée ka brat zuk, geu ureuëng mabök nyan meunan. Kheun Sakran, Sakran ureuëng mabök na jih. Ha. Ka kheun Sakran na meuseujid gobnyan toe-toe cit na. Ureuëng nyan toe-toe, tajak dapa. Inoe meuseujid Ba'lawi, inoe meuseujid Segaf, inoe meuseujid Abi Sakran, inoe meuseujid Abdullah Idarus, toe-toe. Ni meutawét-wét na, siuroe tawét geula habéh nyan, that jai teumpat dum. Dan inan lam binéh-binéh meuseujid nyan hana geubi aspal jalan mantong tanoh. Meunyoe kota deh na nyang aspal, meunyoe bak gampông-gampông binéh-binéh meuseujid nyan hana aspal nyoe, supaya tanyoe jeuet tatabaruk ngon tanoh nyang geugidho lé para wali-wali tu. Maka tatamong u Zambal nyan, na geupeuduek batée nan padum neuk nyang ubena wali jak ziarah Fakih Mukaddam, pasti rot jalur nyan tamong. Ha, di tanyoe tatrok nang geuyue dong jak tabaruk bak batée nyan. Ha, berarti ada meuseu reutak soe Habib Abdurrahman As-Segaf, Habib Abdullah Aidarus sampai trok bak Syekh Abu Bakar bin Salim, tajak saweuh Fakih Mukaddam, karena paling tuha Fakih Mukaddam inan di Zambal. Tajak saweuh Fakih Mukaddam pasti rot nan tertib cara jak jih. Kadang tatrok keunan, gidho batée nyan lé duek tabaruk, nyan baru tamong di bak kubu Fakih Mukaddam. Lé kubu Fakih Mukaddam, kiri kanan nyan kubu putra gobnyan, kubu cuco geuh, putra geuh. Nyan jak keunoe sampéng nyoe kubu Fakih Mukaddam Sani. Nyan baru jak keudeh bak kubu Habib Abdullah Aidarus. Lé bak kubu Habib Abdullah Aidarus teubiet baru bak Imam Haddad. Terakhir di bak Imam Haddad. Meunan tartib ziarah Zambal. Oke, bak Allah, harap bak Allah, insya Allah ureuëng droen beuleupah mandum keudeh. Amin. Qala Sayyidina Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran, berkata Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran, semoga Allah meridainya, lam kitab Ma'arijil Hidayah, "I'lam, ketahui olehmu, ya akhi, ya saudara lôn, anna du'a bil maghfirah afdalul ad'iyah." Bahwa sungguh doa dengan memohon keampunan itu paling utama doa. Peue lom tanyoe le dosa. Tanyoe le dosa leubeh le beuseuring tameudoa lakée amphon bak Allah. Ha, bék doa peulaén, bék doa lakée kaya, lakée amphon tuwoe. Na tinggai doa lakée kaya. Doa beumeurumpok dara barô, doa lakée beukaya, beumudah rezeki. Doa lakée amphon ka tuwoe. Wa yanbaghi, dan sepatutnya, idza da'auta biha, apabila engkau berdoa dengannya maghfirah atau dengan lain maghfirah, an ta'umma wa la takhussa nafsaka, bahwa engkau umumkan. Ha, kau umumkan, kau peugah pengumuman. Engkau umumkan, makna jih engkau jadikan untuk umum doa, bék keudroe tok. Dan jangan engkau khususkan akan diri engkau. Maka dalam bulan Ramadan ni na doa mandum bak ujong na wali jami'il muslimin. Mandum na wali jami'il muslimin. Alah malah bak istighfar terakhir menjelang keuneuk azan suboh. Na istighfar lam bulan Ramadan 27 goe baca astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Nyang khusus lakée keu ureuëng mukmin mukminat. Memang lagée nyan anjuran daripada salafus saleh. Nyang meudoa bék keudroe tok. Karena datang rahmat Allah kadang-kadang ngon tanyoe meudoa keu gob. Ngon tanyoe talakée doa keu gob, inan rahmat Allah keu tanyoe. Ngon tanyoe gadoh lakée keudroe sabe-sabe, nyan hi tanyoe ureuëng ego, hamba nyang ego, keudroe sagai-sagai, keu gob bék roh. Ha, tayue meudoa keu gob, maséng-maséng meudoa keudroe, ju peue yue meudoa bak tanyoe. Bungéh gohlom. Dan meudoa keu lôn hana, meukeudroe keutuwoe meudoa keudroe keuteuk kan. Ha, ya, hana gét. Jadi sebab tu jih apabila engkau berdoa dengannya maghfirah, bahwa engkau umumkan, makna jih engkau jadikan umum doa nyan dan jangan engkau khususkan akan diri engkau. Riwayat oleh Al-Mustaghfiri dalam kitab Dakwah nyan akan saboh hadis marfu', "Ma min du'ain ahabbu ilallah," tidak daripada doa yang lebih dicintai kepada Allah Taala daripada kata seorang hamba, "Allahummaghfir li ummati Muhammad rahmatan ammatan." Ya Allah, ampuni olehmu bagi umat Nabi Muhammad rahmatan ammatan. Kan bék talakée li jami'i, mandum-mandum, bék na tinggai meusidroe dan mandum dosa. Nyan nyang hareuem. Meunyoe lagée hana, Allahummaghfir li ummati Muhammad rahmatan ammah, rahmatan ammatan. Dan daripada Abi Barzah bahwa sungguhnya Nabi alaihi salatu wasallam sami'a rajulan, mendengar akan seorang laki-laki berdoa, "Allahummaghfirli." Di masa Nabi ka na nyan. Geudeungoe lé Nabi sidroe sahabat geumeudoa, "Allahummaghfirli, ya Allah, neupeuamphon lôn." Inan geupiôh ka, hana geukheun keu ureuëng laén. Hana wali jami'il muslimin wal muslimat. Faqala lahu, maka berkata Nabi, "Waihak, aduh celaka engkau, lau ammamta lastujiba laka." Andainya engkau jadikan umum doa engkau, lastujiba laka, sungguh Allah akan geuijabahkan bagi engkau. Bék salah keu Nabi. Han kira tapeuumum doa, bék meudoa keu pribadi tok, Allah akan geuteurimong. Jadi lebih cepat mendatangkan ijabah. Nyatanya dalam doa na tapeuumum. Kemudian daripada Amru bin Syu'aib, annahu alaihi salatu wasalam, bahwa sungguh Nabi alaihi salatu wasalam berkata, oh, kharaja minas salah, keluar daripada sembahyang, dan Umar radhiyallahu an tengah berdoa. Nyang bunoe hana geupeugah rajulan. Nyoe na geusebut Umar. Nabi saat neuteubiet dari sembahyang, neudeungoe Umar tengah berdoa, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab. Waqala, maka berkata ianya Umar, "Allahummaghfirli warhamni." Ya Allah, neubi keampunan keu lôn dan neusayang keu lôn. Nah, nyan neumeudoa lé Sayyidina Umar. Wa daraba mankibaihi, maka menepuk oleh Nabi akan pundaknya Umar. Geupok bak bahu. Tsumma qala, kemudian kheun Nabi, "Ammim fi du'aika." Jadikan umum, wahai Umar, dalam doa kamu. Fa inna baina du'a am wal khas kama baina sama wal ard. Karena bandingan antara doa umum dan doa pribadi lagée antara langét dan bumoe. Nyan ban jarak jih. Jarak jih leubeh cepat ijabah doa secara umum. Ada ureuëng inong balek kan, teupeugah umum beungéh geu. Lôn doa keu lôn, na lôn doa sabe. Doa fi muslimin muslimat tok kheun, nasi kheun. Ya kan? Teupeugah na, adan jak bak lôn, habis doa keu lôn kheun. Na cit lôn jaweueb, hai mana na bata, hai na lam doa umum. Lakée bak Allah seluruh santri-santri mudi kan meunan. Muslimin muslimat, dia ureuëng nasi. Bék doa umum, doa khusus cit. Apa hana ga, bék ga doa umum kah? Antara doa umum dan doa khusus, lagée antara langét dan bumoe. Nyoe kon meunyoe ka talakée doa dari tanyoe beuka tanpa na talakée. Maksud jih bék tameudoa keu pribadi tok, keu ureuëng laén na teuingat. Wa qad zahara, maka sungguh zahir bahwa sungguh doa yang umum, fadilatuhu wa azimatun wa manzilatuhu syarifatun. Kedudukan keutamaan doa umum lebih agung dan kedudukannya lebih mulia, dan dianya itu lebih dekat kepada ijabah, kepada geuteurimong lé Allah. Intaha, habéh ianya haba Sayyiduna Ali bin Abi Sakran, Abi Bakar As-Sakran. Faidatun, ini saboh faedah lom. Qala Aunun bin Abdullah bin Utbah, geukheun lé Aun bin Abdullah bin Utbah, salah sidroe ulama salaf di kalangan tabi'in. "Ij'alu hawaijakumul lati tuhimmukum fil faridah." Jadikan olehmu akan hajat-hajat kamu yang kamu anggap penting, tuhimmukum, yang kalian anggap penting, fil faridah, dalam salat fardu. Hajat-hajat tanyoe nyang penting, geuyue meulakée bak Allah lam seumayang fardu. Karena berdoa dalam seumayang fardu, fadluhu ka fadliha 'alan nafilah. Keutamaan doa sama lagée keutamaan seumayang fardu ateueh seumayang sunat. Bandingan seumayang fardu ngon seumayang sunat, 70 bandingan jih. Berarti tameudoa lam seumayang fardu, lagée nyan cit bandingan jih, 70. Ngon tameudoa di luwa seumayang atau lam seumayang sunat. Ha. Nyang bék meudoa pakai bahasa Aceh sagai. Nyang lam até jih, nyang bék kheun. Nyang bék malfut taucap. Nyang lam até na peue. Ha, tamah meudoa ngon bahasa Arab. Bahasa Arab, teuduek tahiya akhé, teusujud, tamah yue doa, ho nyang peureulée talakée. Tuwoe meudoa keu ureuëng syik, doa keu gurée. Wa an Umar bin Abdul Aziz, dan riwayat pada Umar bin Abdul Aziz, yarfa'uhu ila Rasulillah, yang oleh Umar geurafa' hadis tersebut sampai trok bak Rasul. Makna geurafa' kon geubeuet-beuet, geuseubut sanad. Lé Umar bin Abdul Aziz geuseubut sanad, berarti dari pat gobnyan geuteurimong, ureuëng nyang teurimong dari pat geuteurimong sampai trok kepada Rasulullah. Kiban bunyi hadis, "Barakallahu li rajulin fi hajatin aksara fiha du'a, u'tiyaha au muni'aha." Semoga doa Rasul. Maka geutanyoe meunyoe sering berdoa meurumpok doa Rasul. Geumeudoa lé Rasul, semoga Allah memberkati seseorang yang ada dalam hajat, memperbanyak dalamnya hajat akan doa. Apakah diberikan Allah akan hajat tersebut atau dicegah tidak diberikan? Jadi Nabi geulakée bak Allah beugeubri keubeurkatan keu ureuëng nyang le geumeudoa watée na hajat, peue keuh hajat gobnyan geupeutrok lé Allah atau hana trok. Wa marra radhiyallahu an, dan lalulah radhiyallahu an, yaitu Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an, dengan sidroe rajul yang dalam tangan rajul itu ada batu, yal'abu biha, yang geubermain-main dengannya batu. Na batée bak jaroe, cok batée nyang mat-mat keudroe, puta-puta na, hana buet. Na hana buet. Ina si peugah ipeubloe tang nyang peuet sagoe tang mit nyang jeuet puta nan ni. Apa dah? Rubik. Ha, Rubik. Rubik, ha. Ha, Rubik na, ta Rubik nyang hana buet na, jameun hana ipeubloe, na batée, cok na batée puta-puta keudroe. Ina ipeubloe untuk peumaén-maén nyan. Untuk peulaloe ipeubloe, dumpeue ipeubloe inoe. Nyoe inoe hana lé ka ipeubloe dumpeue. Trok bak Rubik nyan ipeubloe. Jameun cok na batée meunan, maén-maén jaroe puta-puta hana buet. Hana buet mita buet. Jadi, lewat Khalifah Umar bin Abdul Aziz bunoe, ngon sidroe ureuëng geukalon bak jaroe na batée nyang yal'abu biha, bermain-main ia dengan batée. Wa huwa yaqul, dan ia berkata, "Allahumma zawwijni minal huril ain." Ha, jomblo mungkin nyoe. Jomblo hati, jombloan sejati. Ha, jadi hana buet nyang karena galau, ha, karena teungoh galau sambil geumat-mat di batée, "Ya Allah, neupeukawen lôn ngon bidadari, ya Allah, neupeukawen lôn ngon bidadari." Batée geuputa lé, kira geuputa batée nyan lhée pue lam ulée geuh. Mungkin kadang luen that batée, "Kawen lôn ngon bidadari," kan, "Kawen lôn ngon bidadari." Ha. Hai geuchik. Faqala, maka berkata Khalifah Umar bin Abdul Aziz, "Bi'sal khatib anta." Sibrok-brok ureuëng pinang ureuëng inong keu kah kan. Kiban cara pinang ureuëng inong, peureulée ureuëng inong beutari bidadari, tapi sira pinang adoh gusuk-gusuk nibak batée. Ha. "Bi'sal khatib anta," seburuk-buruk orang yang meminang engkau. "Ala alqaital hasah," pakon ka boh di nibak batée nyan kan. "Wa akhlasta ilallah du'a," engkau ikhlaskan kepada Allah akan berdoa. Lakée bak Allah, "Ya Rab," lakée. Kan buku ikhlas nyan na. Tuhan, meukawen lôn ngon bidadari, kan? Jaroe mat-mat nibak batée, meukawen lôn ngon bidadari. Atau sira meunyoe inoe hana nibak batée api. Dalam doa, dalam doa teungoh balah komentar bak FB. Nyan hana geuadab kheun. Nyan pane gak bi man. Lakée teungoh doa, teungoh lalo jaroe teuh. Dalam doa, peuduek api-api kubah keudeh. Doa beuserius bak Allah. Insya Allah, Allah kabulkan. Nyan lagée nyan cit, teungoh meudoa, teungoh lalo jaroe ngon nibak batée, lakée beumeurumpok bidadari. Han keumah tapinang bidadari ngon lagée nyan. Ngon nibak batée nyan irhom teuh. Nyan irhom na pu nyang gawai icon nibak batée nyan. Cilok labah teuh. Tambih, ini saboh tambih, yustahabbu an yajtahidal mar'u fil ibadat fi 10 Dzulhijjah. Disunatkan bahwa bersungguh-sungguh oleh seseorang dalam beribadat bak 10 Dzulhijjah. Meunyoe asyir tanggai 10, meunyoe isyri nyan dari tanggai 1 sampai tanggai 10. Ha, berbeda nyan. Meunyoe asyir nyan nyang tanggai. Jadi lam 10 buleuen Dzulhijjah nyan, dari tanggai 1 sampai tanggai 10, nyang geusunatkan nyan tamujahadah atau tabersungguh-sungguh dalam beribadat beuluar biasa ketimbang uroe-uroe laén. Wa an yata'arrad li nafahatillah subhanahu, dan bahwa menghadang ia bagi hembusan Allah. Hembusan makna nafahat rahmat. Allah geuplè rahmat bak watèe tanggai-tanggai nyan. Jadi rahmat Allah lagèe ibarat hembusan angén, geujak theun, bèk tateukurong droe lam rumoh, tatôp jendela-jendela mangat bèk tamong. Ha. Tapi geujak theun, horot iplueng angén Allah jak theun. Ha, nyan makna kinayah kepada untuk mempersiap diri menerima rahmat dan kasih sayang Allah atau hembusan daripada Allah. La'allaha tusibuhu, mudah-mudahan hembusan Allah mengenai akannya seseorang, wa yahdha biha, dan beruntung seseorang, meraih keberuntungan seseorang, biha, dengannya hembusan Allah. Dan sungguh warid hadis-hadis yang banyak, tahussu, yang menganjurkan di ateueh beramal saleh dalam 10 Zulhijjah, tanggal 1 sampai 10. Antara lain hadis nyan riwayat pada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, qala, berkata Ibnu Abbas, dipeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin al-amalus salih fiha ahabbu ilallah azza wa jal min hadhil ayyam." Tidak daripada hari-hari yang bermula amal saleh dalam hari tersebut lebih dicintai kepada Allah daripada ini uroe, yaitu uroe 10 buleuen Zulhijjah. Ha, di watèe-watèe laén harôh tamanfaatkan nyoe. Itu lagèe malam phôn Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam awai Ramadhan. Malam awai Ramadhan nyan Lailatun Nadrah kheun. Maka malam phôn Ramadhan nyan harôh beutôi-beutôi tanyoe adak hai tameujaga, sebahagian besar malam tapergunakan untuk ibadat. Malam Nadrah, malam Allah geupandang hamba. Soe mantong nyang jatuh pandangan Allah ateueh hamba nyan, nyan jih akan han ceulaka seulama-lama jih keunan. Maka malam-malam nyan harôh tamanfaatkan nyoe. Tanyoe nyang hai taibadat tiep-tiep uroe, pergunakan teuh saat-saat istimewa. Bèk malam laén hana beda ngon malam nyan. Adak sibuk-sibuk that keugiatan di luwa, usahakan seumalam 1 Rajab, nyan meulai seupôt kon ka tawoe rumoh, ka tapeusiap droe teumanoe tobat ibadat. Malam nisfu Sya'ban peusiap droe, malam 1 awai Ramadhan, 10 akhé Ramadhan, malam-malam istimewa harôh beutôi-beutôi tamanfaatkan maksimal untuk beribadat. Walau hai taibadat bak malam-malam laén, malam laén meusti brè tanyoe leumoh. Tapi malam nyan harôh beutôi-beutôi. Nyan salah saboh adat salafus saleh. Qalu, berkata mereka itu, "Wahai Rasulullah, walal jihad fisabilillah?" Tidak meski dibandingkan dengan jihad pada jalan Allah. Neupeugah lé droeneuh hana uroe laén nyang leubeh gèt beuramal nyang lagèe uroe 10 buleuen Zulhijjah, tanggai 1 sampai 10 buleuen Zulhijjah. Meunyoe tabandeng ngon jihad fisabilillah kiban, wahai Rasulullah? Walal jihad fisabilillah, tidak sebanding juga jihad fisabilillah. Kecuali baru sebanding jihad kon cilét-cilét, wahai Nabi. Kiban jihad kon cilét-cilét, yaitu rajulun kharaja binafsihi wa malihi summa lam yarji' min dzalika bi syai'in. Sidroe rajul yang keluar untuk berjihad pada jalan Allah, membawa jiwa dan raganya dan membawa harta, kemudian tidak kembali ia pada demikian dengan sesuatu. Korbankan jiwa, korbankan harta, hana peue geuwoe lé, tinggai nama sagai. Nyan nyang baru hana sebanding. Tapi nyoe jihad cilét-cilét, hai makna jih tanyoe hana maté teuh, seulamat teuh walau pahala na. Hana korban nyawa, hana korban harta. Nyan mantong leubeh gèt beuramal bak 10 uroe buleuen Zulhijjah. Riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, bersabda Nabi, "Ma min ayyamin ahabbu ilallah ayyuta'abbad fiha min 10 Dzulhijjah." Tidak daripada uroe-uroe yang dicintai kepada Allah bahwa dilaksanakan ibadat, dikerjakan ibadat dalam uroe tersebut daripada buleuen 10 Dzulhijjah, daripada 10 uroe buleuen Dzulhijjah. Ya'dilu, yang sebanding puasa tiep-tiep uroe daripada 10 Dzulhijjah nyan dengan puasa sithon, dan melaksanakan ibadat malam tiep-tiep malam daripadanya 10 Dzulhijjah dengan peudong malam Lailatul Qadar. Nyoe le ureueng laloe bak buleuen nyan hana teuingat keuh. Sabab pulom meunyoe ureueng awam biasa na gèt geumat buleuen Ramadhan sagai. Padahai na buleuen laén nyang leubeh mulia cit kon meucé buleuen Ramadhan. Tuwoe keuh. Tuwoe lé tanyoe hana teuingat. Meutanyoe ureueng beuet lom teuntèe, biasa kan laloe bak 10 Dzulhijjah kan. Laloe hana teuingat, padahai malam-malam paleng utama nyan. Maka jih payah peugèt rundown, payah peugèt skedul. Ya, harôh na skedul tanyoe lam beuramal. Sehingga ka itamong buleuen Dzulhijjah. Nyan kan taingat jauh-jauh hari, mantong buleuen Dzulqa'dah ka taingat, ka tateupeue bahwa buleuen Dzulhijjah buleuen paleng utama. Peugèt daftar, peugèt daftar, tipèk bak bintéh. Na soe peuingat nyoe? Peue keugiatan mulai seupôt, peue keugiatan lheueh maghrib, peue keugiatan malam, peue keugiatan meunjelang suboh. Tuléh na mandum. Hana tatem meuhabéh nyan, hana aju, lalée teuh. Thèe-thèe ka, tanggai 11 ka lewat. 10 uroe sagai jih. Faidatun, ni saboh faedah geuseubut lé Syekh Abdul Qadir Jilani, semoga Allah meridai beliau, dalam kitab Al-Ghunyah, anna Sayyidina Imam Ali bin Abi Thalib, bahwa sungguh Sayyidina Imam Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, kana yufarriq nafsahu lil ibadat fi arba'i layalin. Ada ianya Imam Ali, Sayyidina Ali itu geupeufokus, geupeukosong akan diri gobnyan untuk ibadat. Fokus ngon ibadat, hana geupeubuet kegiatan laén. Dalam peuet malam daripada sithon. Lam sithon nyan peuet malam Sayyidina Ali nyang beutôi-beutôi firak, geupeukosong, geufokus untuk beribadat. Yaitu awai buleuen malam Rajab, tanggai 1 Rajab. Dan dua malam Id, malam raya haji dan raya puasa. Tengok lalu biasa malam nyan. Teungoh peugleh rumoh. Ya kan? Padahai malam mustajabah doa. Man kiban peugah, man makaji lôn peugah. Di Tarim nyan memiliki saboh adat yang luar biasa. Ureuëng nyan geuperingati uroe raya yang besar-besaran oleh puasa nam. Hana sibuk, ureuëng nyan malam Id nyan, malam raya puasa, ureuëng nyan sibuk ngon aktivitas ibadat. Singoh geulaksanakan seumayang uroe raya, alheuh nyan salam-salaman, singoh langsung cok puasa nam. Uroe raya dua cok puasa nam. Habéh selesai puasa nam, baru peugét awat, kheun awat nyan kunjong-meungunjong. Peugét awat nyan trok lhèe-lhèe uroe, rumoh Habib-Habib rayeuk, kemudian Habib Umar, lhèe uroe teurimong jamé. Nyan lé puasa nam. Jadi hana uroe raya phon ju teurimong jamé mu, malam sibuk teut, malam sibuk peugleh rumoh, sibuk leueng karpet, apo dua malam sibuk atô-atô timphan, atô ie jamé ramé singoh nyan. Habéh watèe ngatai hana nampak ibadat. Hana nampak ibadat malam-malam nyang agung lagèe nyan. Maka payah tabalek kebiasaan. Kebiasaan dak jeuet tabalek, tarubah. Ideh ngon hana peringati uroe raya uroe phon. Kah hana seumayang uroe raya, makajih hana peringati untuk jak meujamé. Meujamé watèe ka selesai puasa nam. Dan suasana lam puasa nam sama lagèe puasa buleuen Ramadhan. Keudè geutôb, alheuh nyan, malam peugét qiyamul lail, malam meupeurokon malam na tadarus baca Quran, peugét qiyamul lail. Lagèe Ramadhan jih suasana. Bak tanyoe rhot keu beuo puasa nam, hana ka beutuha keudè tu. Hana ureuëng seumayang, maso meuseujid, maso meunasah lam Ramadhan, teuh masalah masa-masa puasa nam, gadôh lawa nyang na lé. Ka udeb beuteli, udeb beuteli, ka udeb cok leungku. Ha, meunasah keumeunai nyan lalu raya. Ha, jadi kok hék teuh beda bak tanyoe ngon ideh. Nyan meujeuet tarobah, tarobah, ha. Bacut-bacut lé keuluwarga droe telepon. Nanti jeuet keu saboh gampông kamoe bah di gusur gampông hana meurunoe raya. Meurunoe raya teuh ka abéh puasa nam. Saboh hayeue kan. Jadi hana, itanyoe hana tarumpok manfaatkan malam-malam lagèe nyoe, keu malam sibuk mandum. Nyan malam nisfu Sya'ban nyan, na malam nisfu Sya'ban lagèe nyan na, nyoe malam raya rata-rata ureuëng hana rumpok ibadat. Seumayang Isya mantong hana muphom jamaah lé. Pulo rawatib. Kan. Wa kana min du'aihi, dan adalah sebahagian daripada doanya Sayyidina Ali dalamnya, malam-malam tersebut. Semoga Allah memuliakan akan zatnya Sayyidina Ali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi masabihil hikmah. Ya Allah, limpahkan rahmat-Mu di atas penghulu kami, Nabi Muhammad, dan keluarganya, masabihil hikmah, yang mereka merupakan pelita hikmah. Wa mawalin nikmah, dan tempat curahan nikmat, tempat terus-menerus miring-iring nikmat. Wa ma'adin ismah, dan sumber daripada penjagaan. Ha, sabab keluarga Nabi nyoe adalah sumber penjagaan. Maka lam doa wabak salah saboh wasilah untuk melindungi pada wabak dengan keluarga Nabi kan, dengan Fatimah, dengan Ali. Ha, kan ma'adin ismah kan, sumber, ma'dan kan dalam tanoh, tambang. Sumber daripada ismah penjagaan. Wa'simni bihim, dan neujaga lôn, wahai Allah, bihim, dengan sebab mereka itu, min kulli su', daripada setiap yang buruk, setiap yang tidak baik. Wala ta'khudni ala ghirratin wala ala ghaflatin, dan jangan Engkau hukum aku di atas kesalahan dan kelalaian. Wala taj'al awaqiba amri hasratan wa nadamatan, jangan Engkau jadikan akan akhir daripada perkaraku rugi dan penyesalan. Warda anni, dan ridha oleh-Mu, wahai Tuhan, daripada aku. Fa inna maghfirataka lidzalimin, karena sesungguhnya keampunan Engkau, Engkau berikan kepada orang-orang yang zalim. Wa ana minadz zalimin, aku termasuk orang zalim. Nyan pernyataan Saidina Ali. Allahumma ighfirli ma la yadhurruk, ya Allah, ampunkan dosaku, ma la yadhurruk, yang keampunan Engkau berikan itu tidak mendatangkan kemudaratan kepada Engkau. Neupeuamphon lôn han rugoe neuh. Wa'tini ma la yanfa'uk, dan berikan oleh-Mu, wahai Allah, akan aku perkara yang tidak mendatangkan manfaat akan Engkau. Ngon neubi keu lôn, droe hana manfaat, hana laba. Nyoe manusia dia dapat pinjam modal, na manfaat keu jih kan, ilakée laba, ilakée fee, ilakée bungong. Allah geubri geutanyoe hana manfaat keu Allah. Fa innakal wasi'ah rahmatuk, sesungguhnya Engkau, wahai Allah, maha luaslah rahmat Engkau. Al-badi'ah hikmatuk, maha indahlah hikmat Engkau. Fa'atini sa'ah, maka berikan olehmu akan aku akan keluasan. Wadda'ah, dan pertolongan. Wal amna, keamanan. Wasihah, kesehatan. Wa syukra, rasa syukur. Wal mu'afah, keselamatan. Wa taqwa, ketakwaan. Wa afrighis sabra wa sidqa, dan tuangkan olehmu, wahai Allah, akan kesabaran dalam hatiku. Wa sidqa, dan keteguhan di atasku. Wa ala auliyai fika, dan di atas orang-orang yang menolongku untuk jalan-Mu, wahai Allah. Wa a'tini yusra, dan berikan akan aku akan kemudahan. Wa la taj'al ma'ahul usra, dan jangan Engkau jadikan beserta kemudahan itu akan kepayahan. Wa'mum bidzalika ahli wa waladi wa ikhwani fika wa man waladani. Dan masukkan olehmu, wahai Allah, umumkan, neupeurôh, neupeusyumul, neupeuumum, neupeurôh, wahai Allah, dengan demikian doa-doa bunoe akan keluarga, anak dan istri lôn, wa waladi, aneuk-aneuk lôn, wa ikhwani, saudara lôn yang seagama, sejalan dengan droeneuh, wa man waladani, dan ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh peulahé lôn, ureuëng-ureuëng syik lôn, minal muslimin wal muslimat, ureuëng Islam agam, ureuëng Islam inong, ureuëng mukmin agam, ureuëng mukmin inong. Inta habéh nyan doa Saidina Ali. Nyan jeuet amai ju doa nyan. Doa sot-sot teubi. Cuman lôn tamah bacut, nyoe ata lam kitab Ibnu Athaillah, doa nyoe na padum-padum boh peukara nyang hana tuléh inoe. Doa na rukon, geupeugah lé Ibnu Athaillah, na rukon, na sayap, na seubab, na okat. Mungkin doa tanyoe seulama nyoe pakon hana geuijabah lé Allah, mungkin hana sép rukon. Lid du'a arkanun wa ajnihatun wa asbabun wa auqatun. Ha, na sayeuep, na rukon, na watée, na seubab. Rukon jih teuh, meunyoe doa muwafaqah ngon rukon, memenuhi rukon-rukon doa, nyan doa nyan qawiyah, kuat kheun. Lagée rumoh sép taméh. Rukon lagée taméh. Rumoh meunyoe sép taméh kong, meunyoe taméh siblah hana, singét rumoh. Ha. Kemudian, wa in wafaqa ajnihatahu, jika doa sesuai ngon sayap, tara fis sama, doa akan terbang menembus langit sampai ke aras. Doa meunyoe hana sayeuep, akan lam bilék kan nan. Doa nan lam gang punan. Lam gang punan gang kan. Gang bukat. Nah, hana sayeuep doa droe, ka keuh lam bilék gang bukat muta-muta, muta-muta. Nah, hai po langét. Jangankan iék u aras, meuwateueh ubong gang bukat hana trok. Hana tembus langit doa tanyoe, maka hana trok buan dalakée. Di doa na rukon, na sayeuep. Kemudian, meunyoe doa nyan memiliki watée, cocok ngon watée, doa akan naik sesuai. Lagée tanyoe preh moto bak simpang Matang, sesuai ngon watée trok moto. Meunyoe tapreh, tajak Medan, tapreh moto poh 3, na lé ka lewat dum. Ha, nyang le moto kan poh 12, poh 1, moto jak Medan di Banda Aceh. Alheuh meunyoe doa geutanyoe sesuai ngon seubab, anjah, akan sukses. Mantong rukon. Rukon doa beuh lé Ibnu Athaillah, pertama huzur kalbi, até beufokus. Riqqah, riqqah até tanyoe lipéh. Makna jih lembut. Istiqanah, khusyuk, tenang dalam berdoa. Ta'alluq kalbi billah, até tanyoe meukumat dengan Allah saja. Qat'uhu minal asbab, putuskan até daripada sebab. Walau di luwa doa tanyoe meuikat ngon asbab, hai peureulée rezeki, teuingat keu blang, teuingat keu meukat, tapi lam teungoh meudoa, koh até tanyoe deungon asbab. Ta'alluq até deungon Allah mantong-mantong. Nyan rukon. Adapun sayap, sayap doa as-sidqu. Peue makna sidqu? Sidqu beutôi-beutôi, sunggoh-sunggoh. Nyoe geuteurjeumah lam kitab Syarah Ratibul Haddad, makna sidqu istiwaul sirri wal alaniyah. Sama lahé dan batin. Bak lahé tanyoe tameulakée bak Allah, até pun geutanyoe harab bak Allah. Nyan kheun istiwaus sirri wal alaniyah, nyan kheun sidqu. Nyang hana sidqu, hana sayeuep doa. Maka jih doa kan nyang cepat geuistijabah doa, doa ureuëng mudtar. Doa ureuëng mudtar, ureuëng mudtar, ureuëng ka mendesak, meuhajat that-that, hana pat geuharab lé. Lagée gobnyan teungoh beurada di teungoh laôt, hana manusia meusidroe tainan. Paksa gobnyan meulakée meunyoe keu Allah. Nyan doa ureuëng mudtar, nyan doa sidqu kheun, istiwa sir wal alaniyah. Nyoe tanyoe teungoh udeb lam kawan ramé, walau tameudoa bak babah, kadang-kadang até na teuingat keu manusia. Jadi hana 100 persen meugantung Allah, hana sidqu, hana sidqu, doa tidak bersayap. Doa yang bersayap, doa yang memiliki sidqu, istiwa sir wal alaniyah, sama lahir dan batin. Dan mawaqit watée doa, watée doa agar leubeh cepat geuijabah, al-ashar, watée sahur menjelang suboh. Ha, nyan. Hai, tengok, tengok nyan teungoh teungeut kan teungoh tameudoa. Asbabu as-salatu ala nabi. Salah saboh seubab doa, supaya doa tanyoe sukses, yaitu bersalawat kepada Nabi. Kemudian na syarat lom, na tambahan lom, nyan peugah juga na deungon menyangkut masalah doa. Syarat-syarat doa, pertama, an tuqaddima baina yadaika amalan salihan min sadaqah au siyam au salah. Yôh gohlom meudoa, dahulukan amal saleh lé. Masa tanyoe tameulakée bak Allah, nyoe dalam tanda kutip hana tapeuseunang Allah. Ha. Nyoe keu meuseunang lagée bak manusia, keu bahasa mantong. Kiban cara tameulakée bak Allah, hana tapeuseunang, hana tacari ridha Allah, cari ridha Allah dengan amal saleh. Puasa, sembahyang, bersedekah. Maka tradisi ureuëng jameun, keuneuk peugah acara doa i rumoh kan geupeugah khauri. Ha, nyan nyang ék peubuet, nyoe tayue sembahyang kadang ék peubuet, le-le that geupeugah khauri. Na harta bacut geusie manok geuundang teungku. Ha, lheueh geubri khauri baru meudoa. Nyan kheun na tatakdim amal saleh. Nyan syarat doa. Dahulukan amal saleh gohlom berdoa, sedekah, puasa atau salat. Anan seulaweuet kepada Nabi, karena na geupeugah lé Amirul Mukminin, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab, "Ad-du'a'u mauqufun la yas'ad minhu syai'un hatta yusalla 'alan Nabi." Doa nyoe terhenti hai ék watée sehingga di berselawat kepada Nabi. Alian, syarat doa lom, doa lil walidain wal muslimin fi kulli doa. Dan setiap doa beuna tapeurôh keu ureuëng syik, bék keurotok, bék ego tanyoe dalam berdoa. Nyang talakée nyan keu atra, atra Allah. Kecuali atra tanyoe na kureueng atra tanyoe jeuet, bék tapeurôh ureuëng laén. Lakée nyan atra Allah. Allah han kureueng ngon geujok tanyoe. Peue yo tameudoa keu gob. Masukkan orang tua dalam doa. Nyan akan membuat doa cepat geuteurimong. Dan masukkan muslimin wal muslimat dalam doa. Dan terakhir, huzurul qalbi. Ha, dan kita berdoa sedangkan kita sedang bermaksiat kepada Allah. Wa alla tad'u wa anta musirrun bil maksiat. Jangan kamu berdoa sedangkan kamu dalam posisi sedang musirrun alal maksiat. Musirrun alal maksiat, kan teungoh beraktual tanyoe berbuat maksiat, termasuk hana taubat. Hana taubat ni israr kira. Neupeubuet maksiat meunoe po tujoh, sampai nyoe hak gohlom na kata-kata taubat penyesalan dari droe nyan israr. Kan makna wa anta musirrun alal maksi, geutanyoe beuteungoh secara aktual bermaksiat, kan meunan. Nah, ini salah saboh syarat doa, bék sagai tameudoa tanyoe sedang berisrar di ateueh maksiat kepada Allah. Nyan kira-kira tambahan yang menyangkut dengan doa. Mudah-mudahan bermanfaat.